nii ja Ardo, teeme võidu, kes enne juudid saab öelda. Tere kõigile, tere tulemast siis tänasesse külapoo episoodi, virtuaalne külapood siin Twitchis. Mina olen Karl-Alari Varma, nagu see silt mu peakohal ütleb. Minuga koos, nagu ikka, külapoes on, ma pean vaatama, kummale poole näidata, Ardo Asperg, hei hopsti. Tere, tere, tere. Ja meie tänane külaline on Sander Õigus, siin all pool mul. Tere! Tere kõigile, kes on juba chatti tulnud, Rosin, Siil, Tops, The Fuse, Notch, kõik seal. Kindlasti on paljudel inimestel kohe küsimused ja kommentaarid Sanderi välimuse kohta, kohe jõuame selleni. Aga jah, mis miks küll? Miks? Sa näed natuke teissugune välja kui tavaliselt võibolla. Ja arvestades, et sa paar päeva tagasi siin striimis juba küsis, Moneyface küsis, et kas me saime 500 eurot kokku. Sellepärast, et meil oli siin striimis see teema, et kui tuleb striimi lõpuks 5 setti kokku, et siis inimesed, noh, kui annetavad, et siis ajad maha vuntsid. Ma siis räägin ausalt ära, no, räägi. Et minu ja interneti vahel, oota, ma pean panema nii, et seda kuradi sinist vahtuselt laest näha oleks. Okay. Siis vaata, seal on, mul on üks, panin ühe augu kinni, ma ei ole viitsinud korda. See näeb välja, nagu sa oleks kõik oma meditsiinilised maskid sinna toppinud, et siis nagu vaikselt võtad laest. Asi on ühesõnaga selles, et tollel hetkel, kui me seda striimi tegime, siis mul oli juba paigas, et ma nii ajan järgmine päev maha. Ja siis keegi hakkas striimist rääkima selles, et aja abe maha, siis ma mõtlesin, et äkki ma siis pullin teda endale eurosid ka andma. Yeah. Aga tagantjärgi, see sellepärast ongi, ma mõtlesin, et ma oleks selle kooli jätta mingi realistlikuma peale. Ja sõbrad ütlesid ja modet ka ütlesid, et kui nad oleks 200 peal olnud, siis nad oleks kindlasti annetanud. Näed, lollus ja kuna minu jaoks oli see, et abe läheb nii kui nii, nagu, siis... Yeah. Ja ka sa näed tõesti, see on nagu nostalgia hetk on minu jaoks täiesti tulnud, et ma mäletan siin sellisena, kui sa pihta hakkasid, et sa põhimõtteliselt sa ei ole päevagi vanemaks läinud. Täpselt nii. Sa oled peits nooremaks, aga. Siit on näha, mida teeb stressivaba elu inimesega. No stressivaba, ma ei tea, kas su elu on stressivaba või Sander? No ma arvan stressivabam kui traditsiooniliselt eakaaslastel. Ma ei ole ühelegi pangale mingid miljoneid võlgu. Seda küll, jah. No praegu ei saa küll tööd teha, aga noh, see selleks vaateks. Sanderile heli juurde palutakse, kas see on võimalik ka? See on võimalik, ma arvan küll, jah. Sanderile habet juurde palutakse. Sõhti kokku, kleebime tagasi. mul on variant, oota. Mul on siin olemas. Nii, Sander, peaaegu õige. Kas sa oled kodus veel või? Kas sa viitsid tuua mulle see ühe mingi kinga karbi? Ma tahaks läpakad kõrgemale tõsta. Aga seni ma ütlen, ja tere kõigile, kes on tulnud, põhimõtteliselt oleme jälle siis selles punktis, kus virtuaalne külapood on uuesti pihta hakkanud, seekord natuke teissuguse produktsiooniga, natuke teises platformis praegu proovin ja katsetan, vaatame, kuidas see asi toimib. Ma tean, et chatbox läheb raamisest välja, ma tegelen selle osaga ka ja natukene pean väiksemaks võtma. Oh, nii on vähem topelt lõuga, nii on parem. Parem. Mingi paar-kolm kingakarpi veel ja siis oleks. Minul on muusest, kui minul on vaja seda stendi või mis see statiivi teha kaamerate või asjadele, siis ma kasutan neid asju. Mul on neid karpe väga palju kodus. Sul neid karpe ilmselt on kõvasti kodus, jah? Mul on nohu, ma olen haige veel. Enam ei ole tegelikult haige, aga mul ei nohu. Jah. Nii. Aga jah, et teeme nüüd virtuaalselt jällegi mõned saated, episoodid, vaatame, kes meil külalisteks tulevad ja niimoodi ja kui tihedalt me seda teeme, aga see on üks asi, millega me tegeleme kindlasti ja proovime vähemalt Twitchis seekord, et vanasti tegime YouTube'is, nüüd teeme Twitchis, all on donate nupp ikka olemas selles mõttes, et saate ikka, Sander saab ikka oma 50 prossa, esimesed juba tulid, kohe Vilbur Nunnapildur ütles tere 3 euroga. Tere Vilbur, ääretult tore, nagu alati. Ja Troniti andis siia ühe pitsi ka, see on 1 sent, nii et aitäh Troniti, see sõnum tuleb ka ülesse. Ühe sendi või? Jah, ühe sendi. Ja selle eest saab sõnumi ekraani peale või? Täpselt nii. Ma panen nii, et selle eest heli ei tule, aga selle eest vähemalt sõnum tuli. Nii et, kui palju siin tuli, okei. See majandusmudel tundub väga võõras ikka nagu. Nii, pits. Kus juures ma siin inimesed kirjutud, et tunne mind ära. Ma nägin üks päev enne, kui ma habem ära jäsin,
nägin unes, kuidas ma lähen Vene kultuurikeskusesse oma showle, nagu minu tund on, ja nad ei lase mind uksest sisse, sest nad ei tea, nagu ei tunne ära. Ja nüüd see on reaalsus. Nii olemas. Rahvas vaatab, et kaua see soojendaja laval on nagu. Teine pool on alanud, no, 50 minti juba olnud. Värk on. Nii, aga siin me oleme ja aitäh kõigile, kes aitäh Ronit, sa panin päris palju pitsa alla, aga ühe haaval ja nüüd ma panin minimum pitsid kõrgemaks, nii et nüüd sa pead ise välja mõtlema, mis see summa on. Nii et jah, tere kõigile, aitäh teile nendele, kes followad ka. Siin on natukene teine formaat sellepärast, et mul on all on selline, kus sõnumid ja asjad tulevad, kes followad ja niimoodi, chat ilmselt liigub suht kiirelt. Küsiti, kas me oleme Discordis, me teeme ikka Zoomis edasi, nagu me oleme, nagu eelminegi aasta tegime, sest see programm on lihtsalt natukene parema kvaliteediga kui Discordi oma minu meelest. Ma ei tea, Discordi see heli ja asjad on veits metsas. Nii et, ja need, kes ka redeemivad mu channel pointide eest asju, siis ma refundin neid asju, sest ma mütse ja asju pähe praegu ei pane. Aga jah, siin me olemegi siis Sander Õigusega. Ardo on ka esimest korda Twitchi maailma sisenenud. Me enne tegime seda Sandriga paar päeva tagasi Fortnite'i sellel sama kanalil. Nii et ta natukene juba saab aru, mis segane rahvas siin chatis on. Et nüüd saad sina ka nagu siia maailma sisse tulla ja vaadata nagu... Ei, mulle tundub hea, et Delfi kommentaariumil on mingi Twitchi plugin. Sedagi. Asi on tõsine. Mitte muidugi, et muidu YouTube'is normaalsemad inimesed oleks. See on see vaata, et kuigi Twitch on nagu räme mürgine, siis ta sama ikkagi võib olla kõige sõbralikum interneti kui muud, mis olemas on. Nagu. Seda küll, jah. Et, vaatame, mis siin saab. Küsitagi, palju on minu kas küsitud Pokemoni ja müüdi kohta muusius. Uh-huh. Ja ma võin sulle öelda, et täna ei tule Pokemoni ja müüti. Selleks on tavaliselt 4 inimest vaja. Et Pokemoni müüt tuleb tulevikus. Ma tahan stuudios seda teha, sest see virtuaalselt, kui me tegime müüti või Pokemoni, siis väike probleem tekis sellega, et noh, seda pettumust ja nagu elurusumist ja nagu kõike seda raskust oli liiga silmis näha ja see võtab natuke nagu seda ära. Nad võivad lihtsalt arvuti kinni panna, vaata seda hetka. Tauri küla tahab hullult meile raha anda. Siin on see nupp olemas, vajuta. Ma tahan, mul kõige omanik 333. Kõige muudame su nime ära, kui kohe eurost ei tule. Ainult jutt on. Kuhu saab? No vajuta, sul on ekraan all on, peal. All on donate olemas siin, kui sa scrollid Twitchist natukene siia selle channeli alla, siis seal on kenasti donation. Klikite selle pildikese peale seal ja siis seal saab PayPali kaudu. Kas keegi just ütles mulle, et ma näen välja nagu paks Taavi Rõivas? Muusias, kui seda nüüd mainida. Ehk siis niisama Taavi Rõivas. Riskeks läinud. Ma oleks arvasin rohkem Jüri Ratas. Kus mu mutri võtti on, raisk? Pretty baby näo, aga see ongi mu nägu, ma olengi baby face, ma ei saa midagi parata sinna. Mis sa arvad, mille pärast ma käisin selle habemega? Küsiti, ma panin natukene volüümi ka juurde mõlemal, et see on praegu see testimisfaase, kus ma proovin nagu helisid asju õigeks saada ka kõikidega, sest mina kuulen neid natuke teisiti kui teie kuulete, sest mul on siin ainult sliderid asjad. Ja mul on Sandrile tegelikult päris palju küsimusi ka, et teha nagu ikkagi päris külapoe episoodi. Seda mul on mäng ette valmistatud seekord suht, ma peaks ise ütlema bueno mäng, suht mõnus peaks tulema, mahlane. Ja pärast see kõik läheb üles ka YouTube ja tavalisesse kohtadesse, kus ikka podcaste kuulatakse, Spotify ja SoundCloudid ja muud asjad. Et see on see, mis juhtuma hakkab. Küsiti ka, miks ma peegelpildis olen, et see on sellepärast, et Zoomi kaamera ja ma ei hakanud seda viimasel hetkel ümber muutma. Nii et ma teen ühe striimi peegelpildis. Mis on selles mõttes, et mul on mugavam, sest ma saan käe tõsta ja ma saan kohe, Ardot kägistama hakata. Oh, Karl, pane habe mulle. Ma ei suuda enam. Okei. Okay. Olemas. Kas te olete nüüd õnnelikud? Kas nüüd on parem? See muuses sobib selle täpselt näokujuga. Ma katsun paigal püsida lihtsalt. Sa proovi, jah. Mul on teine habe ka, mis oli nagu, näeb rohkem välja see habe, mis sul oli. Aga... Ja tegelikult see sobib ka see näokujuga päris normilt. Võtta. Ja see näeb õigem. See näeb õigem. Peits suuremaks peaks vist tegema.
mina ja Igor Mang ja veits suurem sõbrad nagu me oleme. Nüüd kõik saavad aru, et nii peabki olema. Jah, võtta, aga ma ei viitsi ühe koha peal olla, vaata, ma käin vahepeal habemest. See on see füüsilise komöödia, vaata. Ai, mul on see osa, kus ma lisaks sellele ma proovin, chatti jälgida, onju, proovin teega suhelda, ma proovin habet trackida ka. Kogu aeg hoverdad habemega ringi. Jaa, habe käib kogu aeg. Kus ma nüüd olla võin, See on inimesed, kes kuulevad praegu kuskil Spotifyst järgi, nagu ta, mida, mis siin toimub. Türa, kui suured mu põsed ka on lihtsalt kohutav, täiesti kohutav. Elu kõige halvem otsus lihtsalt. Kui mis arvad, küsiti ka, et mis arvad kaua sul umbes aega läheb, et tagasi kasvatada? Oi vittu, mul kasvab nii halvasti. Eelmine kord mul läks 3 aastat, et reaalselt täis kasvaks nagu, et... Eks siis umbes selleks ajaks, kui lõpuks saab showsid teha, on tagasi. Jah. No vaatab, midagi ikka tuleb, sest aga... Ma nägin, muuses ma vahepeal ütlen, aitäh Skuubik, kes 15 eurot annetas just. Atsa! Tere üks pilet palun, aitäh! Suurepärane. Ja mul on Rasmusest nii kasu, ma eeldan, et Rassu on Rasmus. Ta andis ka samal ajal tippi, aga kuna see ainult euro, siis ta ei saanudki tähelepanu. See tuleb. Ma ootasin, kuni see ekraanile tuleb. Sander, sa räägid, et sina ei suuda kujutada nüüd ette, mida meie tunneme. Ma eeldan, et nooremad inimesed, kellel veel habe ei kasva. Ma arvan, et see oli viida sellele, et mina ei suuda seda rõvedat nägu vahtida, mis nemad on tegema peab. Ma vaatan maailma liiga helgetest toonides. Jaa, sa proovisid midagi positiivselt leida, aga ei. Viimased 2 päeva ei ole väga positiivsed olnud. Kuidas sul nagu lähedased on sellele reageerinud, sellele probleem? Ma ei taha öelda probleemile, aga situatsioonile. Ma pean kihla, et emale on ju meeldib, et sa ajasid abeme ära, et nagu üldiselt nagu... Ema ei ole näinud ega ei tea, sellepärast, et tal ei ole sotsiaalmeedia neid asju ja ta elab kuskil metsade vahel. Erinevalt minust, kes ma suurlinnas elavin. See abes on lihtsalt nii hästi. Ma ei vaatan kogu aeg lihtsalt ekraani pealt seda abe, et olen endaga nii rahul, et see seal on. Ei, see näeb õige välja, jah, nii nagu ma olema pean. Aga kas ma võtan seda ekraani pealt ära või? Võid ära võtta ära. Okei. Ega me ei peta kedagi ära. Jaa, keegi ei saa päris aru. Aga üldiselt jah, naeravad näkku ja... Mida see elukaaslane on? Ja sellega nagu... Hakkama saab nagu, kas karjub iga kord, kui näeb siin? Kes sa oled? Me oleme naerda saanud kõvasti, ütleme nii. Aga ei, kuni veel tund aega tagasi mul oli see kõrdi perversne vunts ka, siis oli nagu täiesti haige, aga nüüd... See sama vunts, millega Ardo eelmine pandeemia oli, jah? Jah. Sama pandeemia eelmine aasta. Me oleme niimoodi, aasta jooksul palju on muutunud, aga samas ka mitte. Me oleme nagu samas kohas tagasi, aga... Põhimõtteliselt ja vunts sõitis ühe pildi pealt teise pildi peale, muud ei ole. 5 sentimeetrit kuhugi diagonaali. Ja kas küsite, et kas sa kleebid tagasi, kui elukaas on silmala satub, et sul on nagu mingi vale habe, mis sa käis, siis paned siis ette enne kui nagu... Et noh, et ta ei võpatakse, ta ehmatab, võõras inimene oled ju. Tema oli nagu seal ka, kui me maha ajasime, et ma ei tulnud nagu koju järsku. Aga see oleks eriti heal, kui see oleks nagu rääkinud ka vaata, et see juhtub, et siis lihtsalt käik korra väljas ja siis tuled tagasi jääkitselt nagu see. Ja habet ei ole teised, teistmoodi riided seljas, mida sa tavaliselt ei kanna, on ju lihtsalt astud niimoodi tuppa sisse, moonutad häält ka natuke. Põhimõtteliselt, jah. Mina olen Mander, ma olen Sandri kadunud vend. Ma mõtlesin, et tulen teen paksu Taavi Rõi väelt ja siis on kõik chill. Minu meelest on rohkem paks Jüri Ratas. Aga vastuseks kellegi küsimusele, kas mu elukaaslane on mind näinud ilma habemete, siis jaa, selliste noormehega ta kolis kokku omal ajal. Ja siis me oleme, nüüd me oleme alguses tagasi põhimõtteliselt. Mulle meeldib keegi siis, millel Karl mono ära jääb, see vari on täpselt selle koha peale, et mul on vaata, kui ma alla poole vaatan, siis vaata, milline monobrau tekib sellest varjust. Korralik kajakes, jah. Jah. Ja sa väidad, et see on vari või? Ja ma osa on vari küll, jah, täiesti kindlasti. No see on see Lõuna-Eesti geneetika tegelikult, see on võimas karb kas. Ma muidu tegelikult kogu aeg ajan seda ära, sest mul oleks muidu ikka
Kong on ka tagasi. Noot, kõik on samamoodi. Kõik on samamoodi, ma olen lihtsalt teises toas. Ja, ja Filbur andis 5 eurot sõnadega, mulle ei meeldi Sandri must särk. Ja ma nägin ka seda, aga kas ma pean nagu ära võtma või panun ära võtta, teise panema või... Miks? Ma, nibud on ju kaadrist välja. Okei, tegelikult nibud, seda küll. Nibud on siin. Ära jah. Nii... Aga, kas aga sa nibud ära ei taha kleepida enne või? Sa ei pea ausalt vastama sellele küsimusele. Kas see on seda vaeva väärt? Nagu? Sel juhul juba kleebitud. Okay. Aga jah, mul on nibud on veel ainsed asjad, mis karvased on. Kui ma sinna teibi peale panen ja need ka ära epileerin mõnes mõttes, siis, siis ongi kõik. Kuidas teil... ma pean ruttu midagi naljakat. Kuidas teil rinna... karvavad, kui habemes asja oligi. Kuidas teil rinnakarvu kasvuga oli? Nagu, kui teil hakkas kasvama, siis kas teil oli nagu... No, ühtlaselt või niimoodi, minul hakkas reaalselt nibud ümber tekkisid ringid esimese asjana. Mm, mul tuli kõigepealt 3 kolleegi, kes kasvasid siuke, noh, tubli mingi 8 sentimeetrit. Yeah. Ja siis lihtsalt nagu chill, nad olid nagu need esimesed, vaata, kes nii-öelda tulid avastasid uue maa ja siis kutsusid kodumaalt laevad järgi, aga neil läks mingi 8 aastat aega. Et ma olin mingi 12 vaatasin, et oba rind hakkab karvaseks minema ja siis 22 vaatasin ikka oma, saan neid samu 3 sõpra seal all. Nagu. Vähemalt on järjepidev samas. Jah, jah. Ei, mõnes mõttes jah, ma ütleks, et mu rinnakarvad olid nagu see pood käest. Järjepidev. Jah, 3 kesi ja järjepidev. Ma ei tea. Mul on... See on hull, kui hakkavad halliks minema, siis sa tead. Nagu. Ah, jah. Et sa oled elu järgmisesse faasi jõudnud. See on ainuke asi, millega ma ennast lohutan ja on see, kui ma saan vanade klassid endadega kohku. Kõik on peast hallid või kiilad. Ma olen ainukene, kes on veel oma värvi juustega ja kellel nagu alles on. Et see on see, mis ma mõtlen, see stress, see nii-öelda stressivaba elu nagu. Yeah. Et kui sa vaatad mind nagu koos, jah, põhimõtteliselt vanade klassivendidega ja kursavendidega. Meil oli ühe vana klassivenna sünnipäeval oli üks olukord. Rääkisime 3 kesi juttu ja siis ta naise mingi sõbranna, keda me ei olnud keegi nagu näinud, tuli ka meiega rääkima. Ja siis muuses küsis, et kus ta siis ka poisid teate üksteist. Ja siis mõtlesin, et me oleme klassivennad ja ta ei suutnud, ei. Ei ole võima. Selles mõttes on hästi nagu. Kui sa jah, kuskil mingi 30 kandis oled, et olenevalt, mis sorti elu sa oled elanud, siis see võib juba nagu hakata välja paistma, vaata, et kui sa ikka, noh, oled tämmi teinud kogu aeg, siis... Ärme räägi sellest. Veits, mul oli juba 20 millesegi silt, nagu oli tämmi. Samas, aga Lasnamäe teeb kiirelt tämmi selle puhtas selle kuiva õhuga ja noh, mina olen pidanud ennast, vaata, Sander, ma eeldan, et sina ei kreemita ennast. Lasnamäel kuiv õhk on tõesti see kõige hullem. Muuses on küll. Lasnamäe linnaosa valitsus saab kokku ja no mis meil siis on, no? Perse küll, amfeta, ei, kodud, bussid, ei, kurrat, räägime sest kuivast õhust, räägime olulistest asjadest kõige peal. Seda on küll, jah, et võib-olla tõesti, aga ei, Lasnamäel on ülikuiv see pae õhk, vaata, eks ole, ja see pae tolm õhk, see on niimoodi, et kui ma üles kasvasin, ma pidin nii lapsena endas kreemitama ju, ma iga päev, mul on skin rutiin, sest muidu ma veritsesin näos. Jaa, aga see oli sellepärast, et sa monsterit jõid juba lapsena ja nagu... Ta ei eksisteerinud veel, siis ma jõin ta hunni. Jaa, aga, jah, mingi keldrisse 8 aastat seisma jäänud tar hunni. Aga, see kõige parem maitse tekib siis. Tarhunn oli see roheline. See roheline ja koirohu. Mis veits helendab. Ja, ta on tehtud samast asjast suht koht, millest seda, mis see teine roheline jook on, mis inimesed täiesti segaseks sajab. See alkohol, mis ma tahan öelda. Absint, jah. See on vist sarnasest asjast. Et mitte päris, aga nüüd tehakse absinti sellest, mida tarhunni tehakse, sellepärast, et sellest päris taimest ei tohi enam teha. Ülejäänud tarhunnist, lakku seisma jäänud tarhunnist tarhunnist absinti. Ja, Karlil ei ole mõtet nahaarsti juurde minna, sest nahaarsti ütleb tal, et see on Lasnamäe õhk ja siin ei ole. Ma olen käinud Lasnamäe. Kõik teavad, see on see kuiv pae õhk ja lisaks siis kuuli maksima tekitab sellise tuulekoridori, mis kuigi Lasnamäe on mere ääres ja sulle tundub veidel, mis mõttes mere ääres kuiv õhk, siis kuuli maksima juhib kogu niiskõhu Lasnamäelt välja ja samal ajal pae kivi vahelt tuleb siis nagu
ma tahan Aleksei Turovskile helistada, sa oled sitta mulle, Lasnamäel ei ole kuiv. mulle meeldib see, et sa tead kuuli peatust vaata, kuuli kohta, sest mul on siia maali meeled seda, kuidas me tegime kunagi Power Hit Radios seda, meil oli mingisugune uudiste teemaline naljad mingi 3 minutit vaata. Ai, see oli nii geniaalne, ma sõitsin iga nädal Tartus Tallinnasse yeah. Power Eetris 2 minutit nalja rääkida samal kui DJ Coke tegid kõrval. Yeah. Ja siis esimene hommikul ka. Ja ei, ma läksin selle esimese 4:30 bussiga ja siis me yeah. kuus midagi olime juba Eetris seal. Yeah. Ja siis esimene kord seda, nagu, sa tulid nagu bussijaamast otse vaata ja küsisid, et noh, ma olin Lasnamäe elanik, et kus ma siis maha toon, mis on tule kuuli peatuses. Ja see hetk sa vist olid nagu, aah, ma olen valed valikud teinud. Jah, jah, jah. Ja siis tulin kuuli peatuses maha ja kohe kuiv õhk hakkas niimoodi minna. Ja et piisavalt ruttu tulema sain, nagu muidu oleks ka. Ega muidu mul oleks ka võibolla peast all juba, kui mul oleks pikem see saade olnud. Kõik kõvem kestnud. No sul oli peaaegu, sa peaaegu tegid selle pea, et sa ju läksid, hakkasid minema Lasna siseliini bussile. Sa ütlesid mulle jah, et üks mingi number on, millega ei tohi sõita. Sa läksid, hakkasid 54 peale minema ja see on või oli 58-12. Ja sa olid nagu, et ei, see on ju fine. Siis sa said aru, et ai, see on Lasna siseliin. Sa oleks, kuule, sa oleks nii kuiv. Kui googeldad Lasnamäe, siis esimene asi tuleb kuiv õhk. Võite ise järgi vaadata. Nii oota, Lasnamäe kuiv õhk. Oota, sa teed mingit research ja praegu. Muidugi! Mida teha, kui kodus on liiga niiske või kuiv õhk Eesti? Koroonaaiged. Ongi, näed, Lasnamäe sentrum, kuiva silmasündroom. Ma vaatsin, kuiva silmasündroom. No see on ka, see õhk teebki silma kuivaks. Kui võhk teebki silma, silmad kuivaks. Kõik on legitiivne selles mõttes. Et... Aa, näed, jälle, 14. august 2016, murekoht, Lasnamäe kinnisvaraturg kuivas kokku. Ei, siin on pH-tase on pekkis kindlasti nagu reaalselt. Nüüd on juba pH... Jumalest, asi ei ole selles, et sa ei ole 26 aastat törtsugi salatid suhu pannud. Ei, asi ei ole. Ei, asi on kuivas õhus. Ma näitan sulle. Mis asjad mul peavad radika küljes olema? Et oleks mingisugust kiniskust. Näe, oota. Mul on sellised konteinerid, mis käivad konksuga radika külge, et siis natukene tuleks niiskuse õhku vähemalt. Vanuselt mõtsin, et sul on mingid Jaapani naised sinna radika külge ahendatud. Oli päris üllatav praegu, see nägi välja nagu valgusmõõk veits. Nägi välja nagu kõik muud variandid välja arvatud see sihtostarve, mis võtsid talle. Okei. Siis ma vahepeal, enne kui ma chati poole pöördun, siis Arto, kuidas sul oli rinnakarva kasvuga? Kuidas sul pihta hakkas? See on väga professionaalselt, sa mäletasid selle jõudu tagasi. Et nagu, kidur või ta ei ole halb, aga nagu arvestades, nagu kui palju mujal on, siis nagu rinnal võiks rohkem olla selles suhtes. Aga nagu noorelt hakkas või kas sul oli nagu üks hetk nagu plahvatas või oli samamoodi 3 sellises karvakes? Või no ei, ta ei ole siiani plahvatanud, ta on pigem nagu, mitte päris 3, aga nüüdke nagu, ma ei tea, selline puisniit või midagi. Okei, aus. Aus, puisniit. Puisniit. Ma arvan, et tükkame kongi. Aga... Ei, mulle juba öelda, et ma andsin liiga kergelt kongi, nii et ma siis... Ja muidu Jardo läheb laisaks ära. Ma loen chati. Ja lisaks üleüldse mingi putsi oma abelit. Ja siis küsiti, et Sander aja kiilaks siis ilus sile. Küsiti, palju see donation goal oleks, et sa ennast kiilaks ajaksid. Ja seal oli kulmud ka juures. Ja kulmud ka ei, ma arvan, et ei, kui sa tahad, me võime öelda mingisuguse numbri, mida ei juhtu mitte kunagi. Aga põhimõtteliselt, ei, ma ei tahaks väga ei juukseid
Ma oleks siis, kui mul habe alles oleks, siis ma võiks oleks mind proovida. Sa ei taha nagu päris vähihaiget lukki ei taha. No, mis on kõige viitsi... lühem on üldse, mingi siilikas on olnud kunagi. Ma ei viitsi seda Märt Koiki nii hullult reivida ja nagu seda inimsperma lukki. Võid endale kongi anda, ma arvan, selle peal. Draama Twitchi streamis. Inimsperma on hea kirjeldus. Ja, aga sorry kõik, ongi kõik fännid, ei tahtnud midagi öelda. Aga... Koiksterid on kohal. Ma arvan, et ta kutsub oma gruppisid koiksteriteks. Ja, aga ei, ma olen olnud kiilakas ka kunagi. Sellest on pild, ai siin arvutus kindlasti ei ole, mõtlen, kas ma kuskilt leian. Just eile ka üks sõber meenutas aegu, kui ma Shrek olin. Ma võin, Sander õigus kiilakas. Sa saad sama palju vastasid, nagu mina selle lasna kuiva õhukasti. Aga ma olen olnud... Mis Mikkeli pilt tuli muuses? Ei, siin on. Sellepärast ma kirjutasin Sander õigus kiilakas. Ja esimene asja on Comedy Estonia roast of Mikkel Meema. Nii et selles mõttes... Aa, sest seal on tekstis koos sõnad Sander Õigus ja kiilakas. Kuna mina olin roastmaster ja ma kirjutin sinna teksti isegi vist mitu korda kiilakas. Aga jah, siis ma olin paks ka. Oli üks hetk, kus ma olin umbes 105 kilo kiilakas ja ilma avemete. Siis oligi full Shrek. Mulgi putsis on see, et mul põsed on ikka sama suured, kui ma siis olin, kuigi ma olen 30 kilo kergem. Sellepärast, et sul kolju ei lähe väiksemaks. Sul kolju ei tõmbu kokku. No jah, aga mu kolju vast ei näe välja nagu kuridi lambi pirn ka. Aga samas äkki sa oled mingi see, ma ei taha öelda Neandertaal, ma olen sõna, mingi astrolopikus või mis see on see nagu mingi vahelili. Aga äkki ma olen järgmine sammootus. Jah, ma usun ka, et ma panen selle habeme pildi tagasi. Ära järgmine samm. Nii, aga... chatti veel nii palju ka. Mis asja on setup tour? Ma ei tea. Mul oli plaanis ignoreerida seda. Väga hea. Küsiti, kuhu monsteri avamine jääb. Ma avasin enne just ühe monsteri, aga ma teen hiljem ühe monsteri veel lahti, et teaks, et kõik on kontrolli jääl. Siis on väga palju neid, et sina ilma habemeta asju räägitakse siin. Mul on tunne, et selle striimi lõpuks sa väga kahetsed, et sa tulid siia striimi kaamera ette. Aga no see selleks. Või, mu arust Sander ei pea enam nalja rääkimagi. See pilt juba niisama naljakas. Oota, ma tutvustan oma arvuti lauda. See on kinga karp, mis on tabureti peal. See, tundub stabiilne. Setup tour. Kohe näha, et see ehitus insen. Ah, see on see arv. Väga õige. Väga õige. Valgustid ja värgid. Aga okei, chat on enam-vähem ära loetud mul praeguseks. Mis ma oskan öelda või küsida on see, et mida on varem ka küsitud tegelikult chatis ja paremates striimides. Et nüüd kui praegu on pandeemia ja muud asjad, siis kuidas selle Sanderi söögisaatega on, et et kas on tulemas midagi uut sinna lisaks? Sest täna sa näitasid mulle ühte mõnusat vegan taldriku toitu. Selle mõttes, taldriku peal oli vegan toit. Vegan taldriku toit. Vegan taldriku. Ma ei tea, mis see terminoloogia on. Ma ei oska nagu seal maailmas. Ma ei ole nii pädev kui sina. Ma ei ole nii, mis see õige termin on, see toidufluidne või... Jah, see on õige sõna, kui sõrst küll. Küll teeb kunagi värsti maksakastet. Aga mul on mingid asjad filmitud ka. Mul on mingid asjad filmitud mingid restoranidega. Aga nüüd me tegime siuksed diilid, et nad tulevad ilmselt kuskil maikuus välja või siis, kui nad nagu uksed saavad lahti teha. See on mõtekas ka, mis sa muidu nagu lükkad nii-öelda promovideo ülesse, et tulge ja siis inimesed tulevad ja nuksek. Mida sa õrritad, seal ajad inimestel suu vesisema juba kodus. Siis oota 2 kuud veel. Jah, ei meil mõne kohaga tuleb nagu, kes teevad kaasa müüki, aga näiteks üks, kus ma käisin, 2 kokku
Kafka, mis ongi noh, täiesti nagu valge lina ja noh, põhimõtteliselt restamaid restasid, mis Eestis on. Mm-hmm. Ja noh, neil ei ole mõtet seal mingit karbi müüki nagu teha, et see ei toimi niimoodi. Ja see on nii aru saada, või kui sul on aga... nagu mingisugune peen restorani toit, kus sul on vaata nagu reaalselt käigud, siis sa ei ole niimoodi, et nii. See on siis see plastmasskarp on esimene käik. See plastmasskarp on pearoog ja see, oi, see on veits sai muljuda, see on magustoit. Just. Ja nojah, ja siis siin tekibki juba see, et seal sa maksad vaata nii-öelda kogu elamuse eest ja kuidas asi on välja pandud ja kõik muu, aga seal voldi kotis palju sellest nagu järgi jääb. Ja. Aga mõned vist on ikkagi, mille saab nagu varem ka panna ülesse. Ja siis peaks midagi kodus tegema ja värki, aga rahulikult jah, selles mõttes, et just alles algas ja see kord ikkagi ei ole nagu kuidagi nii seda full karantiini tunnet ka või nagu... Ei ole kuigi nagu tehniliselt vist olukord on hullem, aga nagu jah, vibe on vaata teine kuidagi. Põhimõtteliselt jah. Aga jah, et see... ma ei ole nagu jah sattunud sellesse või kuidagi ikka käinud mingi maal ja teinud, et ei ole olnud nagu väga ei ole nagu tegelikult vaba aega nagu olnud ja olidki noh mingid tegemised õhus ja paar mingit tööasja, mis ei saanud nagu cancelit, et meie käest on nagu küsitud jah, et mida me nagu teeme vaata see aeg, eks ole, kuidas ma aega veedan. Ma näen siin toiduküsimusi ka, aga see on hea koht, kust nagu korra see vahele lükata, et kuidas teie oma seda korona aega veedate üldse praegu või nagu see karantiini aega, kust nagu muud tööd ei saa teha. Sorry, ma ei kuulanud siin, ma lugesin chati, aga jaa. Okei. Okay. Ei, kuidas nagu sa korona aega veedad, et nagu mis on see muu tegevus siis, et kui sa ei saa nagu praegu söögi saada, et nagu otseselt ka ei saa vaata väga teha või niimoodi, et kuidas sa siis nagu seda aega veedad? Ma olen esimese hooga veits järgi maganud, siis... No mingi peast lolliks läinud ja hakkan mingi ihukarvu eemaldama, on ju. Ja tegelikult see ei ole hea näite. Jah, ma olen, jah, see kas arvad, et ma ajasin selle ära, see oli üks õhtu. Ja siis, mina ei tea, mingi lihtsalt käid toas edasi tagasi ja või kuidagi. Aga ma ei ole jää nagu eelmine kord, kui tuli see, et pandi nagu lukku. Võibolla see oli ka sellepärast, et ma pidin just nagu oma tuurile minema, mis tähendab, ma olin puhanud, maganud, ma olin, noh, ma katsun olla oma tuuriks nagu aasta selles, mitte kõige paremas vormis on ju. Ja siis oli nagu see, et tõi past, et kuidas ma nüüd just, et kuidas ma nüüd kodus istun, aga praegu see tuli kuidagi teistmoodi, kuna tuur on nikuni sügises, et noh, et ei jäänud otseselt, et märis jah, showside jära ja meie see minituurike jäi poolele igast nagu asju. Aga et kuidagi on nagu teistmoodi või ei ole tulnud seda nii hullu seda, et oi blää, mis ma oma eluga peale hakkan, et täiesti... Aga noh, järjest iga päevaga järjest rohkem või nii. Ja me siin vaikselt oleme teinud jah, mingit plaani asju ja ma arvan, et äkki hakkab uuel nädalal vaikselt midagi kodusta filmima. Aga ma ei ole... kindel meil siin chatis küsiti ka, meil tuli ühes eelmises striimis nagu need, kes vaatavad minu mängustriime tahavad tihti peale näha mind moosi palle söömas, sest no nemad on nünnupallid, et siis see on see, kuidas ma enne ma pean Ardole seletama, et kõik, kes followad ja kõik, kes striimi vaatavad, nad on nünnupallid, et see on nagu noh, kõigil on koiksterid, mul on nunnupallid, vaata, et see on nagu see teema. Aga siis on jah moosipalli teema, et Sander peaks õpetama mulle, kuidas korralike moosipalle teha ja siis noh, ajan neid näos sisse. Et see on ja, nagu... Võiks saata sulle ja näiteks. See on ka variant, et võiks saata. Ja siis öeldi, kas... Ma võtan selle asendi. Okei. See on tegelikult nunnu. Ma kaua ei viitsi. Pane suusad ka jalga, siis on nagu Danny pitti. Toda pitti ma ei tunnista. Okei. Siis soovite, et... Nii on nagu vähem näha ka, vaata. Nii ma olen oma näoga. Nii ma tea, vaata, ma panen kohe habemeda. Nüüd on nüüd intiimsemad sorti, jah. Ja nüüd on...
see on nagu slumber party praegu. See on sul nagu puntsides ka läbi see käed, aga meil oli Vilbur Nunnapildur on ka chatis, kes on ikka noh, ikka Eesti eest, nagu nad ütlevad ja Sander võiks söögi saates ikka Eesti toite teha, mitte teist ja. Ja keegi hakkas temaga juba pahandama ka, Vilbur ei tee seda paha pärast, Vilbur on Eesti, mida siis oli? Staar-konservatiiv. Staar-konservatiiv, jah. Muidugi ma juttu, et see on päris Vilbur, seal on mingi imposter ilmselt. Aga... Päris Vilbur ei kasutaks kunagi ükskõik, mis muu riigi poolt tehtud arvutijuppe, nii et noh. Ma ei usu, et ta teeks, ta ei saa Hiina Huawei asju kasutada, et noh, telefonist ta ka ei saa teha ja kõik asjad tehakse Hiinas. Vilbur don't play like that. Ja täpselt. Me teame Vilburit väga hästi, et ta on meil saates käinud ja värkine, kõik on cool. Siis teemees küsis, ehk siis Johannes küsis, mis on kolm top toitu, mida proovima peaks? Mis on, ta, ma ei tea, kas ta mõtleb äkki restoranit. Jah, Hardo, ütle. Mis on sinu leemiku ja kolm toitu või üldse? Fatseri piima šokolaad, siis see marabuoma ja nurr. Nurr, okei. Okay. Lihtne. Suht hea, saad kõik vajalikud toiduasjad kätte, ma arvan. Midagi. Mis ma arvan saatest? Minu top kolm on Monster. Siis teisel kohal on Red Bull. Valge Monster. Ei, ära palun. Ja kolmas on juust. No lihtsalt juust, igasugune juust lihtsalt. Ma võin näost lõpmatus on juust. Erinevad monsterid nagu käivad erinevate juustudega ka kokku. See on ja see, mis sa arvad, et ma teen oma restorani ja siis tuuakse sulle esimene nagu. Ei, ta sööb vaata sellest kile vahelt seda sulajuustu ja siis räägib, kuidas see toob lihtsalt monsteri umami välja. Ja seda lasen otsa seda spray juust kanistris suhu endale. Või mis see on, see pihustatav juust eksisteerib Ameerikas. Cheese whiz. Ja too sobib valge monsteriga ma ilmselt. Sest kui sa juba ennast vihkad, siis, no, siis ma eeldan, et see... Et muidu ma olen nagu rohkem siukene... Näiteks sellega ma eeldan üks hea camembert. Oleks võibolla nagu normaalne valik. Sander on nii, kas, ma ei tea, kas tal kaamera friisis või ta on nii šokis. Ahaa! Ei, ma tegin interneti komöödiat, et mõni vaatab, et oh, tal jäi kaamera seisma. Küll see ilma abemete vend on ikka naljatilk. See nägi välja, nagu sa oleks kellegi kommentaari lugenud, nagu mis seal toimub. Mm-mm. Aga mis sinu lemmik söögid on, Sander? Mis lemmik asjad, mida enda suu pista? Ma ei tea, oleneb tujust. Burger. Suhkur. Suhkur on hea valik. Rämps ja suhkur. See on hea variant, ma ise olen, oleks nõus sellega. Brokkoli. Minu lemmik toit on brokkoli. Siis enne nagu chatiga jõuan ka järgi. Ardo, kuidas sina koronaga oled oma aega veetnud? Sest me ei ole ka tükka aega suhelnud, sest mina olen haige. Ei teinud podcastiga midagi. Haige ei ole olnud õnneks, aga noh, mis seal ikka vaatad vahepeal, mis seal Selveri rimiladudes, mis tööd pakutaks ja vaikselt. Müüd oma mööblit osta.ee ja sellistes kohtades ja nii ta läheb kütab ahju ka vahe. Oled mõelnud juba... Vaatasin, et sul on tuba, ei ole tünnast. Ma just mõtlesin, kas sa oled mõelnud ahju müümise peale ka, et tahad abi välja raiumisel või midagi. Kas mul ei ole nagu maksta midagi sul? Me teeme koos podcast, et ma tulen ikka, ma striimin seda, kui me välja raiuma. Mm-hmm. No kui inimesed annetavad vaata selle tööles. Ma arvan küll, jah. Teeme väikse mingi ahju välja lõhkumis laivi. Vahepeal see moosipalli ja ma ei tea, mis see formaat on sinna. Ütlen inimestele, nagu et on nunnupall. Ja, et inimestele meeldib see, et mingi tegevus, aga peas, et moosipall on. Ja, aga nüüd on võibolla see oht, et Karli jaoks on Kadrioru õhk on liiga niiske. ei saa üldse. See on nagu mehed ei nuta, see oli see soonimürgitus just või? Ma ei tea. Okay. Oli küll, jah. Ma mäletan seda. Ta sai õhumürgitus. Ta värske õhumürgitus, isegi vist mu ema on isegi meile edite hästi kasutanud. Jah.
seal oli see , nad olid seal mingi spa , mul ei ole meeles , mis see õige , pansionaat vist oli see sõna . see vana nõukaaegne termin , see on nagu vaata , tänapäeval on see , sa ütled spa . Sanatooriumis olid . pansionaat ei ole õige . pidid olema , ei , pansionaadis käiakse lihtsalt ööbimas , aga teenuseid ei saa . Pansionaat on seal Õnne 13. Piinuse pansionaat . just. aga see kõlab nii depressiivne nimi nagu nõukaaja nimi , kus see on see , et sa ei ole hotellis või spaas , ei , sa oled sanatooriumis ja pansionaadis , nagu sa tead . aga siin on , mis see vanakooli nali oli , et mis on sanatooriumi ja oratooriumi vahe ? et kui oratooriumis on tunnid muusikutega , siis sanatooriumis on munnid tuusikutega . Head. Sihukest vanakooli huumorit küll ka . teed ühe soopoiste nalja ka või ? seda praegu jah . poliitkorrektseks väga läinud , soopoiste nalja . soopoiste jah . ma loen chati mööda alla . mis siis meil veel on , ja Sanderi habeme , Sanderit ei tunta ära jälle habeme pärast . teist korda küsitakse , mis sa arvad saatest Kallid kalorid , Sander ? Ülikvaliteetne prügitelevisioon , nagu lagi prügitelevisioon , jumala lahe . Eriti mulle meeldis , või no selline klassikaline projekt , kus on kokku saanud see , et kas sa oled proovinud oma käel kuulus olla , aga ei õnnestu . tule , meil on üks suvemaja , kus ei ole lahe , oli selline noh , sest ma olen alati arvanud , et Eerik Orgu on nagu jumala asemik maa peal ja selle saatega ta tõestas seda , et ta on , jagab nii piitsa kui präänikut . jaa . eks ole , ta on su sõber , samal ajal ta on su mentor ja juht ja õpetaja üleüldse nagu , et ma muidu ma ei oleks teadnud , kui võimas vend Eerik Orgu on , kui ma ei oleks seda saadet vaatanud . oled sa siis palju vaadanud , vaatad , jäta ühtegi episoodi vahele on ju ? Ainult viimane vaatamata veel okay. , see , mis see nädal oli , muud on vaadatud jah . Ardo , oled sa ka seda üldse vaadanud või ? ma tean , et Eerik Orgu on muidu sul noh , nagu ikka mõttes vahepeal . ei noh , telekas on , no telekas on maha müüdud ammu , et ma ei jaksa paketi eest maksta , aga noh , ei noh , mis iganes saated , mis noh , Eerik Orgu varasemad need kaaluprojektid olid ka alati väga sellised amüsantsed asjad , mida vaadata , et noh , seal enamasti noh , nad ei võtnud midagi eriti alla või noh , kui siis mingi poolteist kilo . see oli lõpus . aasta lõpuks , aga . see Eerik Orgu saates , kus oli , et oh, mees peab ikka liha ka sööma või mis see oli ? ja see noh , Oss vaata , kes võttis mingi 15 kilo juurde tolle aja jooksul , see on , ei no ma naudin elu , mida sa teed , Eerik oh, . ja nüüd tuleb meelde , see oli see mingi muu , aga ta ei olnud nagu nii , seal oli Eerik oli lihtsalt minu arust nagu ekspert vaata . aga selles saates Eerik lubab keset poobe laseb vaata ja et see on näha ja üleüldse nagu koomiline oli lihtsalt minu arust on nii nagu noh , neil jäi ainult üks samm puudu sellest , et nad oleks reaalselt pannud need sumo kostüümid endale ise produktsioonitiimile selga ja käinud inimestel järel , nagu , et noh , see neil jäi ainult üks samm puudu sellest , sest see osa minu arust see oli nii kõva , kui nad tehti neile seda paastupäeva ja siis hakati kõrval liha grillima ja värki ja siis sa näed , kuidas üks tüüp nagu seal oli , noh , see oli nii siiras hetk , kuidas ta on nagu päriselt vihane , aga ta ei tea , mille või kelle peale nagu . kuidas siis lollitate niimoodi inimest ? kõllitasin nagu , see oli nii kõva lihtsalt . et ja nagu , et kui muidu sellistes saadetes on nagu noh , hästi sellist , eriti aastal 2020 vaata sellist nagu , et ja me ei ütle sulle , et sa oled paks , aga su lapsed tahaksid sinuga veel 20 aastat nautida , vaata . siis siin nagu ma ei kujuta ette ja kui palju nad reaalselt välja lõikasid , kuidas Eerik Orgu , vaata . nüüd on mingi asi , millega ma küsin . mäletad , kui noorena trennis käisid , Karl , sa mäletad hästi kindlasti . kas kehaline kasvatus loeb ? ei , aga laagris oli alati . okei , ma ei käinud seal ka . hommikul esimese asjana Paama tuli nagu me kämpa ukse peale , siis paneb täiesti , tuli siukseid äratus  ja ma arvan , seal iga hommik Eerik Orgu käis ka ukse peal , äratus põrsa . see paksukeste siis... suvelaager . oi , paksukeste suvelaager , too on teine asi , too on pühapilm , selle üle me nalja ei tee . aa , okei , okei .
arusaadav. Sorry, et puudutasin teemat. Mm-hmm. Aga Erik Orgu on öelnud, et teda ju paksud inimesed tülgastavad, nii et selles mõttes tal on raske tööd teha. Ta nagu leidis endale koha, kus ta on nagu iga päev peab nendega kokku puutuma, vaata iga, noh, tuleb kaamera, et ta ketib suhu on ju ja siis proovib need inimestega rääkida. See on... ja, aga ei, selle koha pealt ma olen taga nõus, sest paks olemine on rämedalt ebamoraalne nagu ja kohutavad isekas tegu. Ja kõige rohkem mind häirivad paksud inimesed, kes selle minu mureks teevad. Vaata. Aga ma ei mahu. See on teine siuba. Sa saad Erik Korgult mingi kirja, mingi, kuule, et noh, mul on siin nagu sitaks palju paksu nalja, mida mina ei saaks ealest teile öelda, et äkki võid laval kasutada. Kus juures sellest rääkides, ma otsin pildi, sain üks päev, ikka vahepeal tuleb neid piti soovitusi on ju. Sain ühe parema, mis ma üle pikka aja saanud olen võtta. Ma kohe leian. Ma okay. Juba... Ma seni vastan kiiresti chati küsimusele. Ma leidsin ka, aga räägi ära. Ning ühtlasi ja vahepeal, kui te näete, et Sander lööb kongi, siis ei ole jah kuulda sellepärast, et heli on nii valju kongi heli, et ta lükkab mute, aga me saame vähemalt aru, mis nagu... selle asja eesmärk on või nagu me teame, mis toimub. Et neid, kes kuulavad järgi. Iroonia. Aivar kirjutas mulle 5.17 AM. Ehk siis võime kõik arvata, kas Aivar oli just ärkanud või ei olnud veel magama läinud. Mul tuli üks nali täna. Praktilistel põhjustel. Kui naine ütleb, et ta ei viitsi seksida. No mida tal viitsida on? Ainuke oleks see, et ta pingutab tupelihaseid. Ja sedagi ainult siis, kui ta üritab sind takistada. Muus osas, mida nahhui sul mitte viitsida on. Kui kasutad seda nalja kuskil, saada mulle palun klipp. Mulle meeldib see lõpus, et palun saada mulle klipp. Et see on kindlasti filmitav materjal. Sul on uued uuri klouser olemas. Ja? Ja ma võin öelda, et praegusel hetkel, kui sa vaatad Aivari vestust, siis Aivar on lihtsalt 4 korda Aivar has unsent the message. Isegi hommikul avastus, et bussi läks, aga mida Aivar ei tea, on see, et ma olen kiire ja ma tegin sellest kohe pildi ära, sest ma teadsin, et Aivar kustutab selle ära, kui ta kaineks saab. Rosin ütles hästi, et siit saab klippi kätte praegu, nii et... Ja, aga ma ei hakka te nime, nagu täis nime ütle, ma lasta jääda Aivariks, aga jah. See on mu isa nimi. Aga põhimõtteliselt tundub, et umbes kell 5.15 Aivar läks oma naist vägistama, kes ei olnud nõus ja siis Aivar tundus, et Sander tahaks sellest teha. Asjakohane kuidagi. Ei, lõbus lugu. Elust enesest. Aga see on nii kuri, mida nahhui sul mitte viitsid on ja 3 küsimärki. Et nagu, kas mina peaks Aivari naisele kirjuda? Ma vaatan, kas see Aivari naine on nüüd see olemas. Juba klipp on olemas muusis. Suure pärane. Juba chatid oli klipp ära, nii et olemas. Aivar, you made it. Seda saab see lahutusprotsessis kasutada. Kohtu tõenditana. siis vahepeal chati lugedes... Mis ma veel märkasin oli see, et noh, Sandri kohta on palju kommentaare, et siin ei tunta muidugi ära. Ja öeldi, et vanad ahjukivid on hinnas muusius. 9 oskas öelda seda, nii et kuigi see tundub sul vist rauast olevat või nagu metallist ahi või? Need ei ole kividest laotud. No ma vaatan sul selja taha praegu, kus see ei ole ahi sul seal taga või? Need on glasuuritud plaadid seal peal. Neid sa tervelt kätte ei saa ja nendest sa ei saa midagi ja mis nende all on, sa ei tea. Jah, too ei ole, jah. Ärge vargile tulge. Ei ole väärt. Okei, siis meil on päris raske seda kätte saada sealt, aga no vaatame, mis saame. Osi palju jääb ikka siia. Öeldi, et võtsime vale inimese Zoomi miiti ning jah, me teeme seda läbi Zoomi. Mul on pandud niimoodi, et ma saan neid ükshaaval küll kontrollida. See on vale sõna võibolla. Ma saan nagu kaamera pilte kontrollida, mitte nagu, et ma teen niimoodi ja nad teevad asju. Soopoist imelik väljend Shrekide jaoks. Samas kari soopoisse tuleb, siis sa tead, et tuleb ära minna. Küsiti, kas Lasna keskküte on nii halb, et õliradiaatorile lisaks peab olema seal nurgas. See on õliradiaator, jah. Ja see on sellepärast, et see sai soetatud see aeg, kui Lasnamäel meil olid veel vanad radiaatorid ja siis ei köetud enamus ajast.
Ma iga, mul on iga kord ma pean seda mainima, eelmine aasta ma pidin seletama. See on, on midagi. Mul on külm, jah, Valter. Toona nad ei julgen lihtsalt kütta sellepärast, et õhk nii kuiv, et ega sa ei tea, siin võib kohe tulekahju räägitest pihta hakata. Siis see, et Ardo müüs teleka maa, sest Karl Fatser, mis on aus põhjus vist. Kas sul on nagu, kas sa lähed nagu, põhimõtteliselt sa müüd kuski nurga peal mingit mööblit on ju, põue alt või ma ei tea, kuidas see käib mantli alt on ju. Ja siis sa saad sula kätte on ju mingi oma tugitooli eest või midagi, siis sa lähed otse nagu ostad end nagu marabu šokolade selle käest või? Ma ütlen, et nad võiks nagu ise mulle juba nagu natuuras anda. Lihtsalt toovadki. Et pole sula mingid ülekanded asjad arveldamine, nagu see on. Oli ilus mees praegu peeglis. See on hea vana tolmune peegel, siit ei ole arugi saada. Ühtev tõin venna juures peale üle. Mitu šokoladitaflit üks tugitool on? Mis hinnaga sa müüd? Tugid on. No mingi 200 grammist. Okei, okay, see on suht odav. Marabu. Okei, see on mis kallim. Sest ma tean lihtsalt, et nagu noh, mingi kallilt müümine nii-öelda mingi mööbli või mingi tehnika nagu, noh, see on lihtsalt mingi nuss vaata. Mm-hmm. Et sa mõtled, et mingi, sa paned mingi suure hinna vaata, siis kindlasti võetakse, aga sa paned mingi suht väikse hinna ja siis see lihtsalt ka istub, sest keegi ei taha. Kunagi ma proovisin mingi, eelmine kord, kui ma kolisin mingi külmkappi müüa, panin mingi 40 euri ja siis noh, ta on seal mingi kuu aega ja ainuke inimene, kes kirjutab on Ukrainas. Haus. Et ta žolt tõi. Siis nii, et peal tõi. Siis sa hindasid üle, ma arvan, sest minu arust on küll, kui sa paned nagu sellise, ütleme nüüd, kui sa paned sellise hinnaga, et sealt on kellelgi veel lootust kas või 1 euro teenida, siis see on need Facebooki gruppid on jumal ägedud. Mul vend näiteks rääkis, kuidas tal, et ta jõua ülesse panna seda ja vaatad, mingi vend on liiklusest nagu telefonis seda postis ja ta liiklusest kohe maha keelab. Ma olen juba teel sinna vaata põhimõtteliselt. Ja. Võib-olla ta oleneb nagu mingi, no sest palju on vaata sellist mööblit, mis mingi nõuka ajal toodeti mingi vabrikus, et no, iga ühe vanaemal on vaata kodus mingi samasugune kapp vaata. Mm-hmm. Kõik vaatavad, no see on hea korralik kapp, aga samas. No. Ja ei, see on hästi naljakas, jah, et kui on nagu need, noh, nõukaaegne mööbel ei ole põhimõtteliselt mitte midagi väärt nagu kui inimesed aga samas see kui sul on mingi Eesti aegne asi, siis need maksavad üli palju raha ja siis sellepärast nad viitsivad ka kohale tulla, vaata, et sa paned selle rõhnaga nii palju neid inimesi ja sellest mitu korda on nagu keegi pahandustesse ka sattunud, kus jagatakse tasuta neid asju vaata, siis põhimõtteliselt keegi paneb, et ära anda tasuta beebiriideid poole tunni pärast on kuulutus maasest läinud ja siis vaatad samasse foorumisse tuleb 20 minuti hiljem, kõrdi 40 euro eest kott beebiriideid läheb. Mis suurus, et millisele lapsel vahet pole? Ma ei tea. Ei, on küll, ma olen noh, siin kindlasti minu omad. Perekooli vihas temad, mingi noh, kui sa situd turgu kurad. Samas, kui keegi hakkaks nagu privateid ka tegema, tasutan, see oleks kas... Kule, nii ei ole konglist. Seda on kuulda küll, jah. No jah, aga ta ei nagu ei helise, sest ma peaks üks riputada selle seadust. Ma ei oska sellega siin näidata. Lihtsalt peeglis see kliru. Jah, lihtsalt ja peegel sõdi. 7 aastat talb õnna, see oli väärt. See kord ei terveks. Vaata, ma lähen korra kaadri alla. Muuses siin vahepeal öeldi, et küsite, et kas sa oled Aivar Riisalu. Mis on nagu lisa selle nimekirjale, kes sa kõik oled, Sander? Appi kui rõve, kui mul vunts ei ole, siis on hästi näha, et mul snuss all on. Okei. Mitte, et ma snuss oleks pannud, aga... Ma olen veits aega nii. Küsiti, kas mul Discord on. Ja Discord on, aga see hiljem jagan seda asja. Ja YouTubes praegu seda ei ole laivis, aga järgi saab vaadata pärast YouTubes. Nii et tere kõigile, kes YouTubest vaatavad seda. Hei hopsti teile.
Siis... ei saanud õigel ajal Twitchi tulla, nüüd kõva. Siis oli ka selline küsimus, mida küsis teie mees, ehk siis Hannes, et mis on teie parim nali, mis kuhugi specialis ära ei mahtunud? Tehniliselt ei olegi see, selles mõttes, et... Ei saa öelda, äkki läheb vaja kunagi. Jah. Minul on Mart Sanderi nali. Jah, seda küll. Ja on jah sellist, aga... ja, mida sa ei saa nagu võibolla näidata, vaata. Tundus jah, natukene kohatu. Aga jah, see, kuna me ise produtseerime neid asju, siis ei ole sellist asja nagu, et ei mahu ära. Et pigem on kui midagi, ma arvan, kõik on midagi võtnud välja, mis ei tulnud välja salvestusel. Mm-hmm. Et pigem see, aga teistpidi, noh, et kui ma tahan 90 minutise speciali teha, siis 90 minutise speciali, sest me ise ju ise toodame neid, et ei ole mingit, nagu, mingit raadiopikkust nii öelda ees ei ole. Et see on... mingit päevakajalisi asju võib-olla ka, nagu, mis oli mingi hea lain mingi asja kohta, mis noh, oli aktuaalne kunagi, aga enam ei ole on ju, ja siis ei olnud mingit filmimise showd ka lähi, noh. Just toimumas on ju, et siis ta sinna jäi nagu. Ja ma olen ka seda, kui sa olen teinud, et ma mingi pitiga ma mäletan, mis pits oli, aga et ma salvestasin, siis ma võtsin sealt välja, panin kohe kasutusse, nagu kohe interneti täpselt sellepärast, et tema see nii-öelda kehtumusaeg saab läbi ja siis jäi pärast specialist välja. Ma tean, et Miikel on ka niimoodi teinud, et näiteks tal oli üks hetk mingi uudiste kohta tekis materjal on ju, mida sa saaki põhimõtteliselt kuu aega umbes teha või isegi ainult paar nädalat vaatest inimestel on veel meeles ja kohe filmis ära, see kvaliteet ei ole ka isegi too hetkel, nagu ma mõtlen just selles, noh, kaamerapildi ja helikvaliteet ei ole isegi nii 100% tähtis enam too hetk, vaid peaasi, et sa saaksid kiiresti tolle nagu välja ära, eks ole, inimeste teadusesse, et ma tean, et tema on niimoodi näiteks teinud ka, ju. Ja mõtlen, et ma olen kaks asja välja lõikanud, üks oli see Mart Sander ja üks oli, kui te teate, see Kredi Melbourne'i trammi bit, see, et kumb sa oled ja seda ma ka vist ei pannud, sest mulle nagu, no lihtsalt ta ei olnud video peal nii hea kui peaks, aga et pigem jääb nagu... selle pärast ära. Meie showdel on 16 plus vanuse piirang. No. Keegi dokumenti ei kontrolli. Sest küsiti ka enne, et mis me arvame sellest, et meie showdel käivad alla 16-aastased. See on tegelikult, see on rohkem nagu selleks, et inimesed lihtsalt teadvustaksid, et me räägime teemadest, mis on nagu, et sa võtaks oma väikest last kaasa. No, tihti jah, vanemad võtavad tihti mingi väikese lapse ka, et see on nagu nende asi. No jah, aga samas täpselt on vaata üks Tartu Kelo, see, teate küll see heavyband, ma ehkki ta nime ütlema. Tema, mis need vanad lapsed on, mingi paar teist ilmselt, või nooreme näkki, ühesõnaga ja käivad täiega naudivad. Aga jah, see on sellepärast, et Erki Ott on elu lõpuni 14, kui kõik esimest koopiti kanale 4-16. Ja ei tegelikult on vist nüüd see uus tüüp küll, see, ma ei saa, ta nime Robin on ju alla 16 ei ole vä? Vist on... Või ehk ongi 16, no mis iga no, minu meest aga... teeks Daniel alustas, kui ta oli, ma ei tea, mingi 8 või midagi sellised. Jah, aga et põhimõtteliselt see on hea sellepärast, et keegi ei saaks mulle pärast tulla hoida oma mingi teebit näo ees, vaatada on traumeerist. Täpselt, plakati peal oli kirjas, see oli sinu enda isiklik viga ja et see on rohkem sellepärast. Sest meil on soovituslik, seal on see sõnastus on ka, et soovituslikult, eks ole, et meil ei ole alla 16 keelatud. Ole ju mõtled samas nagu teeselda ka, et su lapsed pole nagu palju hullemat nagu näinud kuskil, et teil mõeldan on interneti ühendus nagu. Ma mäletan, me tegime Orissaares kunagi showd. Plus veel, kui mõni jalgpallitrennis käib, siis seal on nii aigelt näppu saanud, et... Et meie showdel jah, see on nagu robustne, aga see on ainult verbaalne, et me füüsiliselt kellegile näppe ei ole kippunud väga hullult sisse tohtima. Nagu. See läheb seal showdes kuidagi nagu mööda, see ei ole päris temaatika, mille poole me rõhume. Selle võime ka sisu kirjeldusse panna, et nagu füüsiliselt keegi ei saa. Näpp. See oleks võibolla tegelikult hea asi, jah. Yeah. Sest me mäletame, tegime ükskord Orissaar, see ei ole näppudega seotud. See on selle... Kas keegi teab, kelle number on 58?
keegi helistada , ega ma ei tea , kes see on . mul on pakkumisi , kes see võis olla . Ma oskan ka pakkuda , aga ta oleks , ma loogiline oleks , ta oleks siin Messengeri kõne , nagu ta teeb neitiga . aga me mäletan ükskord , me tegime Orissaares enne kui me Island Soundidel seal tegime iga aasta , vaid nagu see oli vist kas esimene kord , kui me seal selles suures paadimajas tegime , eks ole , ma ei mäleta , mis see päris nimi on sellel . Speedivabrikut mõtled . jah , Speedivabrikus . Speedivabrik . ja siis seal olid ka , olid noh , pered tulid oma noh , suht siukeste 90-aastaste lastega ja me olime nagu , et teate , et nagu no asjad ja nad olid kõik nagu , nad on nagunii kõiki neid sõnu varem kuulnud . see on nagu kultuuri asi ka , et nagu kes nagu arvab , et nad on peene , kes on nagu , et me ropendame nagunii kodus , eks ole , nad juba teavad , mis toimub . et siis noh , siis ega me ära ei saada lihtsalt , et me teame , kui me näeme ka nagu publikus kuskil on mingisugune väga noor , ma tahtsin isend öelda , mis on väga halb termin , aga isik , siis me lähme nagu seletame et teemad ja asjad , et noh , et võib-olla on pärast lihtsalt palju küsimusi lapsel , aga kui see on teie poolt okei , siis me ära ei hakka kedagi ajama , aga noh . jah , jah , et see on alati hea see , et me lähme ütleme , et võtke teadmiseks , info sisu on selline ja see valik jääb nagu teie teha . Pigem on ja nagu me kasutame seda vahepeal siis , kui mõni on nagu väikse lapsega , kes saad aru , et on liiga väike , et vait olla . siis me teeme seda , et ai kurat , meil ei ole hästi , ei ole lubatud . ja kui ta on juba 10 minutit nutnud , siis ja, me nagu ja, lähme, ja, lähme ja, nagu , et võib-olla äkki piletina tagasi ja mitte siia sisse tulla . et see on jah nagu see teema rohkem . Siis mul on tegelikult sulle küsimusi , mul on mäng ka , millele ma jõuan varsti , aga mitte veel . ja . see on alati hea , sest kui Karl mängu välja toob , see tähendab , et teda enam ei huvita , mis sa räägid . ei , mind huvitab , ma lihtsalt , ma proovin aega võtta , nagu ka jälgida ja nagu struktureerida seda asja . Siis meie käest küsiti ka seda , et kuidas teil see Comedy Estonia kamp kokku tuli . Algas niimoodi , et tulid show'd ja siis järjest kõik hakkasid , tulid show'd alla põhimõtteliselt stand-up'i tegema ja siis lõpuks olid inimesed koos nagu sellest . ei olnud see , et keegi kuskil mäe otsas puhub sarve ja siis me jooksime kohale ja jätsime oma tegevused pooleli . ma tahtsin just öelda , et Sander hakkas eesti keeles tegema ja siis kõik hakkasid inglise keeles tegema ja siis Sander mäe otsas puhus sarve , et too sõbrad teeme kõik eesti keeles ja siis sõbrad hakkasid väikselt eesti keeles tegema ja siis saigi punt kokku . ja siis Sander kasvatas habeme . ja siis Sander kasvatas habeme ja nüüd on kõik putsis . Nüüd Sander , sa pead hakkama ainult inglise keeles tegema , mul on tunne . kuidagi see oleks õige vist , kui sa nüüd ajasid habeme maha , siis eestikeelsed naljad jäävad ka ära . Vast nii palju habemes ei olnud , et vast mõni pilt ikka veel töötab . ja noh , lisaks ma loodan , et selleks ajaks , kui show tagasi on , mul on habeme tagasi . no 3 aastat läheb aega . no selles mõttes , kuni show'd tagasi tulevad , sest ma räägin . selles suhtes on huvitav küll , et see on nagu anti , et see enamik inimesi võib-olla , kui nad kaotavad töö , siis nad nagu ei viitsi , vaata las vohab on ju . ja , aga mul on praegu on aeg funktsioneerida ühiskonnaliige olla ja siis , kui tööle tagasi lastakse , siis mul on hea praegu , särgist pole ühtegi auku , jumala veider . ma teen ASMR-i praegu rahvale . Sorry , kuulasid mu valamist . aga ja siis Hiiumaa , Saaremaal olete käinud ja käime ikka , enamus tuurid käivad Saaremaal ära , osad käivad ka Hiiumaal . see Orissaare , millest Karl enne rääkis , see on Saaremaal . ja Kuressaares käime show'd tegemas ikka tihti . siis me oleme teinud Hiiumaal , oleme teinud päris paljusid spotte , sest meil on kärbet teinud ju . Vormsil , siis mis see kuradi hulkuvate koerte saar oli , kus me sinuga käisime ? Ardo , sina oled ka seal käinud , mitte Prangli saar . Prangli saar. Täielik persoon . seda küll , jah . ta oli kohutav elamus , nagu ma ei mõtle ainult mitte show'd , vaid see , kus sind peaaegu rünnati , vaid ma mõtlen nagu seda tervet päeva , mitte et mul ei oleks sinuga tore olnud , Sander , aga mul oleks sinuga olnud tore kuskil mujal võib-olla rohkem . jah , kus oleks vähem hulkuvaid koeri ja hirmu oma elu . ja kogu aeg . see oli jah suht rets nagu .
ja siis oota, kas me oleme veel mingitel saartel käinud või? Vist rohkem ei... Tehniliselt Suurbritannia. No selles mõttes ma Austraalias. Ta on manner juba, ta ei ole saar. Ta on mingi hetkel... Vesi ümber. No Euroopas ka vesi ümber lõppude lõpuks, on kõike loobke. Loe ära siis. Euroopas parel oleme kõik. Esinemas vist ei ole nagu saartel muutud nagu väga käinud, sest Kihnule rohkule ei ole läinud. Naissaarel on ka keegi raudselt teinud, ei ole või? Seal on ka mingist ma olen teinud seal, ma olen laeva peal teelsa naissaarele teinud, kas see loeb? No ei, siis kui on meri, siis on, ongi kõik saared. Kihnule ei saa, Kihnu virve on väga territoriaalne naine ja... Ta lendab kohe kägi veeni. Kui sa oled vabakutseline ja sa lähed Kihnule, siis virve on... Ja, et Kihnuga on hea selles mõttes raske. Nad on tihti, nad on juba kaluripaatidega mere peal vastas ja ütlevad, et ära tule, virve lõikab sind. Ja, ma mäletan seda korda, kus me peaaegu läksime sinna. See oli hea. Ja me pidime Läti poole ära põgenema pärast. Siis... Sander vaata Telo sulle saati SMS-e liga. Ja see küsimus oli miks mu nime mainisid otse eetris. siis öeldi, et vabakutseliste loovisikute toetamiseks on välja jagada 6,7 miljonit eurot. Kas püstijala koomikutele ka sealt midagi jagatakse kultuuriministeeriumi poolt? No püstijala koomikutele kindlasti, aga kas stand-up koomikud ka saavad fenomaati küsimus? ma pakun, et ei. Ikka saame midagi vast, sest meil on ju praegu tööd ju ei ole ja ikka tahaks ju mingit palga protsenti saada, et aga seda ei tea, et Ja, sest ei tea, kaua see asi kestab üldse ka. Ja, nagu... sa arvad, et meie ürituskorraldajatena teame nagu rohkem. Ei, ma saan ka oma info postimehest, siis pimesi kandideerid, võibolla saad, võibolla ei saa. Ise pead välja mõtlema, millele sa kvalifitseerud. Täiesti null infot on, et see on minuks suht palju on kogu selle aja jooksul küsitud nagu ka mingite umbes reeglite kohta, siis mul on see, et samamoodi showde korraldamiseks postimest peame lugema või kust iganes, siin ei ole kuskil mingit lisainfot või mingit suhtlist. See oli suur probleem, oli ju näiteks mis kõik kohad ja niimoodi see nagu eelmine aasta oli see, et kohad said alles teada läbi võibolla uudist enam vähem, mis on Need uued reeglid, millega nad peavad enam vähem siis nagu arvestama, et tegelikult seda infot meile või kellelegi ei anta, eks ole riik lihtsalt mingi hetk annab meediale mingi pressiteate ja siis kui see pressiteate jõuab meile, siis me peame proovima seda õigesti tõlgendada põhimõtteliselt. Ja. Et see on veel nagu see lisamiini väli ka seal juures, et kui valesti veel tõlgendad, siis on ka probleemid, eks. Et no meie oleme muidugi pigem ettevaatlikkuse poolel rohkem kui millegi muu poolel, sest noh, esiteks me ei taha, et keegi meil haigeks jääks. Nii töötajatest, koomikutest kui ka publikust, et selleks nõme on. Nii et pigem seda pidi. Ja. Selles mõttes on jah suht nagu nõutu või et kuskilt ei proovita ka mingit seda infot, et noh, et millal nagu saab mängida või jah, et põhimõtteliselt kust me info saame ongi hommikul esimese asjana vaatud täpselt samale lehele nagu kõik teised, et kuigi riigil on küll maksuameti kaudu kõik kontaktid olemas, siis nad kasutavad neid end siis, kui eurosid on vaja saada, et infot jagada kahjuks mitte. See oli ju suvetuuril mingites väiksemates linnades, mis on põhimõtteliselt meie käest teada alles, et üleüldse on mingid piirangud, et Ma mäleta, kus kohas see oli ja ei ongi hea, et meelde tule, kedagi tanki ei pane, aga meil reaalselt oli vestus kellegiga, kes ütles, et oota, mis 50%, siis meil oli see, et riigis on 50%, maja omanik ütles, et ta ei ole sellest mitte midagi kuulnud ja siis me tegime ikkagi igaks juhuks 50%, kui tema seisukoht oli hea see, et keegi ei ole mulle mitte kuskilt mitte midagi märku andnud, et kust ma pean teada, mis kohustus mul on kõrdi postimeest lugedavad. Jah, täpselt. Et selles mõttes on, jah,
me ei tea, kas me saame eurosid, me ei tea mitte midagi. Lihtsalt kogu see praegu vahepeal aeg oleme... Me isegi ei tea, meil on aimu kauaks see kestab isegi näiteks selles mõttes, et, no, et nad ütlevad aprilli keskpaik, aga vaadates seda, et me oleme, muuses, me oleme number üks maailmas nüüd. Number one! Lõpuks tegime Tšehhil ära. Ja mitte ainult alkoholismis. Ja siis, et me ei tea tegelikult, kui suureks need piirangud ja asjad ju lähevad, kui kauaks kestavad ja niimoodi, et me... Isiklikult ma loodan, et kuskil mai keskpaigaks, mai lõpuks on võibolla saa peale teha midagi, noh, muidugi ka piirangutega ja nii edasi, aga see on nagu vähemalt, ma näen seda kui nagu parima võimaluse stsenaariumit praegu. Kui nad jah, mingit massi vaktsineerimist ei hakka tegema, siis noh, mingi lähiajal kindlasti mitte. Ja, no ja Eesti inimesed ei ole nõus ka või selles mõttes, et... See on omaette asi, et räägitakse, et mingi kriitiline piir peaks saama vaktsineeritud, aga vähemalt Facebooki põhjal küll ma julgen öelda, et meil saavad varsti huvilised otsa, nagu, kes seda ja, tahavad. Sest ma tean on... näiteks, et oma enda kas või modedest, kes siin on, kes on nagu terved noored mehed on ju, kes on juba enne mind vaktsiini kätte saanud sellepärast, et nende nagu perearsti keskustes ja niimoodi nii paljud inimesed ei öelnud, et noh, nad peavad juba nendele inimestele pakkuma, kelle tehniliselt nagu ei ole riskigruppi. Ma kuskilt kuulsin ka seda, et niimoodi pidi saama küll praegu, et kui sa annad perearstile teada, ja. Et sa oled huviline tulema süstile, siis kui neil jääb üle, kes iganes keeldub, siis võib sulle päeva lõpus täiesti lampi pakkuda. No, minu puhul on see probleem ka, et kuna näiteks mul on misale niimoodi on pakutud juba vaktsiini, aga ainukene viga on see, et see on olnud AstraZeneca vaktsiin ja kuna mul on perekonnas väga suur trombide ja sellega teema on ju, nii noh, enamus seal on olnud ja siia maailma osadel on ja mis iganes, et siis noh, see on see kui võhk, no. See on see Lasnamäe kui võhk, vaata, et seal on ka nagu omad need asjad, et sa pead ootama õiget vaktsiini enda jaoks ja kõik asjad, et siin on noh, nii palju faktorid tegelikult sees. Ja. Mis ma siis veel? Ma vaatan oma küsimustest ka vahepeal, enne kui ma chati omasid võtan. Minu küsimus on... Ardo, sul on nii nais sabene. On küll, jah. Kas sa piirad ka seda või see on nagu sul metsikult kasvanud praegu? No ma nagu siit kaela pealt piirin enamasti. Mul nagu see kaela habeme see teema väga nagu ei meeldi, et nagu, hakkab sügelema. Aga noh, muidu ma lasen ta kasvada mingiks pikkuseks ja siis... Lähen juuksuris ja ajan mingi paari millimeetri pikkuseks, et ma pole nagu päris beebipeppu ei ole aastaid olnud vist. Jaa. Suurepärane. Eile avasin, vaatasin teleket, et ma ei vaatanud üldse ühegi saate sisu, ma jälgisin kõige habemeid. Kas ja kuidas, kellel kasved ja nii. nüüd sa nagu vaatad hea väga, mis mul on tunne veits aega nagu habemeid ja veits igatsed. Ja kas sa nagu oled peeglist niimoodi mööda ka läinud, et korra tekib see hetk nagu ootake... Nagu kes see on või niimoodi, et kas sa nagu oled endaga nüüd jälle ära harjunud? Jaa, aga mitte nii palju füüsiliselt kui emotsionaalselt nagu, et kes sa türa oled, on pigem. Aga ei, natuke ikka ehmatab ära või selline ja... No nüüd enam ei ole, aga esimene päev oli küll või nagu iga kord, et korraks peeglis sees ma hakkan naerma lihtsalt. Aga nüüd, kui ma selle vuntsi ära ajasin, siis ma olen lihtsalt babyface, aga selle vuntsi ma olin nagu rõve. No, et see oli... Kahju, et praegu see maski värk on, vaata, muidu saaksid proovida, et kas saad alkoot kätte või mitte. Mm. Ma täna just mõtlesin, et peaks minema proovima. Mul on mingites söögikohtades nagu näo järgi soodustus, niimoodi, et ma ei tea nagu midagi ütlema, ma lihtsalt lähen küsin oma asja, et tuleb soodustus, aga ma täna ei julgenud minna. Täpselt selle viljandustus poolt, täpselt selle pärast, et ma ei tahtnud seda nagu vestust pidama, et vabandage, tegelikult ma olen nagu aate tunna ära oota, see vend. Ei, me teame, noh, jah, te olite peaminister, aga... Aga ei, lõike endale habe välja, ma saadan sulle pildi vaata, selle sama, mis ma saan sulle praegu näo ette panna. Ja sul printerit on, või? Ja mul on printer. No aga saadan sulle postipakiga. Ma saadan sulle. Või samas äkki tahad minu habet, nagu veits, ma ajan veits oma karvu ära ja siis sa saad endale kokku panna. Nagu Lego. Ei. Ei, okei, okay, aus.
Siis minu küsimus oli selline, et mis on see üks stand-up show kontseptsioon, mida sa tahaks teha, aga mida ma veel pole teinud? Et nagu, noh, aala komedi rappäterite stiilis. Kas on mingi sellest asja, mis sa arvad, et nagu on liiga keerukas toota või midagi sellist, mis me nagu tahaksime teha? No, ma ei teagi. Kunagi võiks mõne tuntud inimese roosti teha, ainu, aga, aga sellega meil on oma vahel kokkulepe, et me ei tee seda enne, kui meist piisavalt paljud on nagu päriselt tuntud, ainu, muidu sellel ei ole nagu väga pointi. Ja igast asja on, aga ei tahaks hakata nagu ärisaladusi avaldama mõnes mõttes. Et, aga kas sul on mõni lemmik kontseptsioon sellest, mis me juba teinud oleme siis? Kõik meeldivad mulle, aga ei mulle räppet väga meeldib. See on selline lahe, kus ei ole nagu peita kuskile. Et vaata setis, tavalises setis, sa saad oma sita materjali jumal hästi ära peita. Teed normaalselt saltoosid ja karjud ja inimesed ei pane tähelegi, mis sa seal ütled või ei ütle. Aga rappetlil oli üli hea, sest mõned üks tüüp proovis ka see aasta tulla, nagu, noh, et tal ei olnud laine, aga ta oli proovinud kirjutada noh, mingid refrääne ja mingid hukke ja noh, et nagu ka mingid showd seal teha, aga null. Ta vastane tegi kolm naljakat lausepaari ja kõik kogu su tantsimine ja näit, noh, et selles mõttes on... See on võibolla sükka lahe formaat. See on võibolla sükkene... mitte võrdsusta veel õige asi, aga nagu see platform on alguses peale nagu võrdne selles mõttes, et kõigil on vaata nagu sama punkt, kus nad alustavad, et siin ei ole see, et okei, okay, mingil määral jah, kui palju sul fänne ja asju on, aga tegelikult see on noh, niivõrd teine formaat, eks ole, et on jah. Nagu nullist alustamine. Et jah, või ja täpselt oli, meil oli mitu sükkast paari, kus vaatad nagu peale, et noh, et kui me räägiksime nagu seti tegemisest, siis on selge, üsna selge, kumb peaks olema tugevam ja kumb siis nõrgem, aga väga mitu paari läks just täpselt vastupidi nagu, et see, kes ma arvan, et stand-upis oleks tugevam, seal nagu, jah, et sõike lahe. Switch aru või? Jah, teistmoodi. Ja ma ei tea, kes on Anton Basmanov, aga ei kutsu. See on koomikute rappäätul. Meile pakud seasta ka siin see omanik, kelle nime ma ei tohi öelda, kes kaama mingi mul see sõber. Nagu sellel ei ole selle asja point. Ja me ei korralda mingit rappi. See ei ole legitiimne rappäätul. See on täiesti teine asi. See on ikkagi komedia. See ei ole päris, mis me teeme. Meie enda jah, et sisulises see tänab välja just kui nagu mingi asi, siis meie jaoks on sama show nagu iga teine show selles mõttes, et oma rahvaga teeme ja nii edasi. Ja see PFS-i vend lagunes nii aigelt koos ära battle, et see oli koomiline lausa. Siis ma lugesin siin chati ka veel natukene, kui me räägime. Tegelikult enne, kui ma chati veel, siis Ardo, kas sul on ka mingisugune lemmik? Ma küsin sinu käes ka individuaalselt. Tead, praegu on juhke tunne, et noh, niisama stand-upi teha oleks ka päris lahe. Seda kelle. Konsept iga päris vaja. Minu lemmik konsept oleks see, kui keegi veel seal oleks. kui keegi lastaks lavale. Nagu. Ja, no, upleit oli lahe, see noh, niuke improvisatsiooniline, see, et noh, niuke, noh, mis on aga niuke ilma turva võrgut, et raske, aga raske ka kasulik. Okei, okay. Ja on ka selles mõttes upleit nagu õpetab veits teistmoodi lähenemist stand-upile ka ja nagu sellel laval olemiselt on kindlasti väga kasulik nagu arengusammuna. Arengus kunstnikuna. Täpselt nii. Siis küsiti, et taheti Ardo Kiisut näha. Või noh, üldse Kiisusi tahetakse näha. Kas kellegi on kassi ka näidata mingi hetk? Sa ei pea kohe ära tunne survet. Kuidas, kas sul üldse on kass? Ma ei ole sinuga rääkinud. Kas, no see on nagu ilma ennustusega, et võibolla öeldakse, et homme sajab lund, aga sa kunagi täpselt ei tea, et kas sajab. See pole kindselt. Võibolla ta tuleb, võibolla ta...
ma ei tea, on mingid tähtsaid asju teha, et äkki ei tee kameod siin. Ardo ei saa enam kassi näidata, siis nüüd kui uuesti stand-up ära keelaks, läks teine silm ka ja nüüd ta ei... Looma kaitse, jah. See. No vurru tästi pikaks kasvanud. Jah. Ootagi, kes mind huvitab, kes see kuradi Anton on, mis ta BFS-i nimi oli, jah. Et kes ta nii huvitav siis on, sest BFS-id kõik olid väga, väga kohutavad. Nagu. Rääkides, sa saad selline uurida, aga ma ütlen, et sõber tuttav Renar pani attending üritusele Sõidame Eestima vabaks, mis kõlab huvitava üritusena, nagu, kuidas sa nagu... sõidad vabaks või nagu... Aa, ei, see on nüüd kahe... See on homme vist toimub, on... Okay, ma ei teagi selle kohta on midagi. On suur üle Eesti kõik võimalikude maskide, vaktsiinide, Jüri Ratase, süvariigi absoluutselt kõige vastu... Ei, see on ülinaljaks, kui tuleb okay. kirjeldust Ekre sõprade grupist leiad üles näiteks väga lihtsalt. Või okay. siis Eesti kogukondade liidust või kuskilt mõjal. Ja põhimõtteliselt see on ongi nagu sõidame Eesti vabaks, aga nagu kellest või millest nagu ei, väga ei ole täpsustanud seal kirjeldus on see, et las nad näevad, kui palju neid on, aga kes need nemad on too praegu jääb veel õhku nagu, et, aga nad näitavad neile ja, aga igal pool üle Eestima erinevad, kui sõidatakse autodega liput pannakse peale ja no selline klassikaline Eesti protest, et mitte sittagi, aga Facebookis saad midagi nagu öelda. Okay. Ja nüüd nagu manifestat veel ei ole otseselt. Ei, okay. Puhtalt see, et näitame neile ja ma ei saanudki lõpuks aru, kas see on maskide vastu, kas see on kogu koronapandeemia, siis vahepeal tundub, et see on lihtsalt nagu valitsuse, kui nagu meie ainult enda valitsuse vastu, et nemad võtavad neid õigused ära. Aga läbiv teema on selles mõttes, et näitame neile, et pigem nagu mina olen aru saanud ikkagi ütleme siis parempoolsed inimesed lähevad rohkem selle aktsiooniga kaasa ja on rohkem nagu kursis, aga ma ei ole ka nii kindel, kuna seal ei olegi ja et see, ma leidsin üleskutse üleüldse ühest mingist Facebooki nii-öelda grupist täiesti muu nagu vestluse alt lihtsalt ja siis hakkas igalt poolt läbi kajama, et inimesed panid nagu, et isegi mingit otsest nagu eventi ei olnud, vaid lihtsalt hakkas tekkima igast sarnastest gruppidest, kus ma käin lugemas, hakkas tekkima neid nagu lihtsalt igast kõik võimalike postituste vahel on kommentaar, kuuled 20 märts tuleme ja näitame kõik, mis okay. mis me nagu näitame. Aga ma ei teagi selles mõttes arvestades seda, et kuidas kütusakt siis on tõusnud. Kui teete valitsusele teene sellega kallid seda. Aga äkki nad ilmselt jagavad siis autosõite. Ma eeldan, et see on mingi, noh, et okei, okay, see on nagu vaata, kui sul on kuskil pulmad või värgid vaata, et okei, okay, Madisel on viis kohta vaba, tal on see, me paneme lapse istmed ka ja siis Tõnu, sa oled ju väiksem, sa saad lapsetoolis olla küll, vaata, et noh, suht sama teema ma eeldan, et nagu proovitakse mahutada võimalikult. Palju inimesi väikest. Vaat ma ei tea, eesmärk oli nagu, siis noh, minu arust eesmärk peaks just olema igas autos ainult üks inimene, okay. sest kui eesmärk on nagu massi näidata, noh, et siis saaks ju mingi nelja klooni autoga nagu pool Eestit ära panna, vaata, et see ka nagu ei toimi. Oh, näed, üle vabaduse rahu ja demokraatia eest. Okay. Üle nelja, jah. Et nad on põhimõtteliselt selle, oh, suurepärane aitäh, kes leidis selle teksti, see on täpselt see sama, mida ma leidsin, no, loe see läbi. Oi, see on nii, ma loen selle ette, sest see on lihtsalt nii absurd. Laupäeval 20. märtsil toimub ülemaailmine meeleavaldus vabaduse, rahu ja demokraatia eest. See leiab aset enam kui 40 riigis üle maailma. Ka Eestis toimuvad selle raames autode rongkäigud alates kella 12. kõigis linnades ja asulates rahvaalgutusuna. Me võtame tagasi meie põhiõigused, eestlased on juba vabaks laulnud ja nüüd on aeg taas vabalt hingata. Okei. Me seisame ühiselt viie olulise vabaduse eest. Sõnavabadus, liikumisvabadus, valikuvabadus, kogunemisvabadus ja tervisevabadus. Okei. Okay. Siis tundub, et see on nagu siis nii öelda, et pandeemiat ei ole olemas. Ja nüüd ütlevad, et nüüd me tõuseme püsti.
mis on sellepärast kahtlane, et meie selle uus aasta show nimi oli kunagi Tõuseme püsti või Tõuske püsti, kui ma kumb ta oli, nii et noh, ma tunnen nüüd ennast puudutatuna. Ma tunnen ennast kuidagi puudutatuna. Siin on ülesanne Robert Sarvele, ma ütlen. Sa mõtled Robert Karv, või? Robert Sarv ei tohi välja öelda. See on nagu see... Muidu ta ilmub. Venekeelset variant. Jah, et kui kolm korda ütled, siis ta on jää järsku näed, vaata peegid, see Robert. Okei, aga no selline üritus siis... Paks Jüri Ratas, üks kahest. Ei, see kõlab nagu, see kindlasti jõuab kuhugi ja see kindlasti tuleb rohkem kui viis inimest kokku. Sest me nägime seda hinga vabalt värki. Ja see oli ka siukene, noh, ma ei tea, kas see nagu aitas kaasa selles mõttes, et nad kandsid ju maske. See, minu lemmik oli see neiu, kes sai hinga vabalt sellega ja siis tegi suitsu vaata samal ajal. Et, no, ma loodan, et siukseid meeme juhtub ka sellel asjal. See on üldse huvitav seltskond teelt, kes on nagu see, noh, et pandeemia on vandenõu ja antimaskid ja kõik see. Et, noh, tihti seal on selliseid tundub ka, kes on nagu... no ma ei tea, kunagi mingi Facebookis tuli kogu aeg ette mingi tüüp. Pea ära löönud kuskile. mingi nagu keskealine tüüp, mingi, kes tegi mingi, noh, mingid videosid, mingi, noh, ärge olge nii nagu kurjad, ärge ma olen nii tõsis, et naerata on ju, naerata, siis su päev on parem, nagu üli positiivne tüüp või nagu see oligi tema see nurk on ja siis kui oli see juuksed olid vist aga siis kui oli see mingi protest kunagi, Vabaduse platsil on ju, siis see sama tüüp, noh, ülipositiivne see, et noh, naerata, ärme ole nii tõsised eestlased, nagu positiivsus, siis ta on seal mingi lava peal, meid nad ei suu korvista, kurat küll, no täiesti kurat. Et see on nagu palju mingit new age ja sellised, mingi vaimsuse ja mingi, noh, selliseid inimesi on ju, aga see ei ole enam see, et noh, oleme nüüd kogukond ja hoolime teiste eest, vaid sa oled new age, aga sa oled ikkagi nagu, noh, minure ei ütle keegi vaata, ma lähen oma joogalaagrisse, aga ma sõidan sinna oma linnamaasturiga ja sõidan sulle sisse parkimiskohta ei ole. Ja see on see klassikaline ühise vaenlase teema vaata, et inimesed, kes muidu ja on internetis nagu sõimavad üksteist vaata, siis nüüd järsku on nagu seljad koos. Aga kuidagi mürsin nii veider, aga et kõige nagu tooremalt teha, siis minu arust jagunebki niivõrd kuivõrd ju, noh, nimetame neid siis reformigrupp ja ekregrupp ja see on nii aigelt, kuidas nagu, et kui räägitakse sellest nii-öelda lõhestumisest, kui nagu, kui päris see tegelikult on, vaata, et see ei ole enam see, et sa võtad nagu iga asja kohta võtad nagu arvamuse, vaid see on nagu selline starter pack, vaata. Et okay, et kui sa oled siin pundis, siis lisaks sellele ma on lame, see on selline, see on see, noh, et nüüd tuleb nagu kombo deal, vaata, et ma ei teagi, kas eine on odav on või mis see teema seal taga on. Jah, see on nüüd lihtsam ja lisaks sul on, noh, mõttekaaslased on ju, sa tunned, et selle kuulud kuhugi. Mingi eesmärk, jah. Keegi küsis Robert Karvi kohta, et kuidas ta igale poole jõuab, et ta on juba seal selle lasteahistamise skandaalis ka osaline, kas see advokat on nii hea või nii odav, et kuidas nagu ümber tema Eesti meedia keerleb. Ta on vist nagu eduka selle nii-öelda track rekordiga olnud, eks ole, et ta suudab nagu rääkida sel teemal. Ja või nagu ma ei saa küsimused püstitusest aru, ta ei hea ega odav, ma arvan, aga et see ei ole ju nagu see, et ta oli, noh, et eile oli alles mingi eelmise asjaga, et lihtsalt meedia vahutas sellest üli pikalt järgi on ju sellest Kivisaare ja mis iganes asjas, aga et see on pigem on ta... mulle vähemalt tundub, et ta nagu ongi võtnud selle nii-öelda, kuna ma just, nüüd ma saan sellest referentsist aru, ta on võtnud selle nii-öelda Saul Goodmani positsiooni endale, vaata, et ma arvan, et siin ja Eesti on nii nagu väike, et meil ongi ühe töö peale nagu paar inimest ainult üks mees nagu, et
et see ei ole see, et sul on, noh, eriti kui sa juristina, kui sa spetsialiseerud väga, väga kitsalt mingi sellisele, mingi avalikuse kõige asjale, nagu, siis et see on suht loogiline, pigem ma arvan, et see jõuab ühte kohta välja. Mm. Ja ma tegelikult ei tahaks üldse Bobert Tarva kohta siin spekuleerida sellepärast, et ma ei viitsi pärast istuda tagasi terassi peale rääkida, kus ma patt olen teinud. aga ma arvan, et ma näen, et tegelikult nagu chatis päris palju küsimusi küll, aga ma vaatan kellaaega, et ma peaksin vaikselt hakkama sinna mängu poole liikuma, mis mul on ette valmistatud. Et enne kui ma selleni jõuan, siis ma ühte Vilbur Nunnapilduri küsimust küsin seni, kuni ma vaatan oma mängu üle siin. On see, et kes teist kolmest esimesena lapse saab? Mitte mina. See, kes esimesena lapse saab, pakun või nagu... Ja me ei ole nagu kokku leppinud oma vahel. Ja, veel seda koosolekut ei ole olnud veel. Ja, et kuigi me suht oleme küll nüüd üks punt ja me räägime poistega kõigest, siis on ikkagi mõned otsused, mis on iga ühe lubatud, kui me küsitakse pere ringist. Ja. Meil sellist plaanimajandust ei ole veel vaata, et keegi nagu, et Ardo, me arvame, et sinu karjääril oleks kõige parem see, kui sa praegu lapse saaksid, nagu meil ei ole seda nagu vestlust ei ole olnud. Ja. Aga selles mõttes ja Karl ilmselt ei saa esimesena sellepärast, et Karli... kuidas ma siit on armupartneritel, ei ole veel vered ära jooksnud, mis tähendab, et nad ei ole lihtsalt, nad ei ole veel rasestatavad ja sellest. Seest jalkat mängivad hästi. Jaa, ei. Enamus ka, ongi, neil on kõrdi parem jälle. Nad on karjääri peale. Ei, ongi. Kredi biffid tulevad Karli juurde, üks jalg on parem, teine on veel parem ja lihtsalt kõrdi. See ei ole head süüdistused. Vered ära jooksnud. Operaator on praegu niimoodi, ma näen chatis, et kuidas ma saate külalist nagu time outin vaata, et kuidas ma nagu... Ei, kõik chill, ma võtan minuti. Väga, väga aus. See on riigimehelikus paks või Jüri Ratase poolt praegu. Vilbur ütles jälle see koeradele näppu paneku. Oota, siin see teema ei ole vaja üles tuua. Sellest me ei räägi üldse. Me rääkisime alaealist ja mitte. Ei, sest... See on hoopis teine asi, kui koeradele näppu panemine. Sa ei saa kõik perverte ühte patte lüüa, vaata. Soofiil ei ole pedofiil. Homo ei ole tingimata pedo. Nagu need ei käi käsi käes. See ei pea niimoodi. Kõik koertele näppu. Karl, mingi närdjas ei ole. Armastus on armastus ja armastus ei küsi, nagu Getulio ütles, et kui sa tunned, tunne on tugevam kui seadus, kurat, küll mõtled sul. Kuule, see Twitchis saavad nad kohe klippida, vaata see, nad saavad kohe teha väikse selle lõigukese valmis. Suurepärane. See oligi puudu. Aga jah, selles mõttes jah, et ühesõnaga Karl ilmselt mitte. Kui ta just endale mingit seda Arnold Schwarzeneggeri mingit juuniori teemat ei tea. Ma ausalt arvasin, vaata, et sa... Monsteri küsistused kasvab emakas või midagi. Mõtlesin, et sa algusest nagu lähed oppis selle teema poole, et vaata, et Karli nagu need paarilised nagu, noh, et neil ei ole vere ringet, vaata, et nagu noh, kumminukkudes või nagu vaifupaitadest oli jutt rohkem, vaata. Aga sa läksid, see tee läks sinna nurka, kuhu ma ei arvanud, et see läheb nagu. Jah. Kõik arvasid, et see läheb sinna, aga näed, me jõudsime palju paremasse kohta välja. Ma ei tea, kas see parem on nagu... Ei, see on päevakajaline. Okei, päevakajalisem kohta, aga ma ei tea, kas ta nagu parem on. Nüüd ma saan juba ise ennast tsiteerida Sander Õigust Õhtulehe kaanelt. Kui te tahate, et me laste nikkumisest ei räägid, siis lõpetage laste nikkumine ära, siis ma ei saa rääkida sellest rohkem. Mis on? Mina ei ole süüd. Meil chatis ka Vilbur küsis, et mis me arvame sellest, noh, et vaata, 14 ei ole okei teema ja niimoodi. Ja ma pean striimis ütlema peaaegu iga päev, et palun ärge nikkuge lapsi. Ma saan aru, et see läheb teise kohta.
see vastas selle peale, et ei, no, et noh, striimis ma pean ütlema, et ei ole okei, okay, aga moosi vallikesed. Ei, aga ma, sest see teema on kogu aeg üleval, eks ole, ja ma kogu aeg nagu minu vaatenurk on, et sinu see ei ole okei. Sinu ümber on see teema kogu aeg üleval. Ei, mitte minu ümber. Mis on siis, et sa mängid geokesserit ja siis keegi nagu chati saab seda teemat või? Ja, ja siis, siis tulevad ülikooli tudeng, kes ütlevad, et ah, no ma jaa, siin magasin on... 16-aastast voodis just. Tal on taustal roosa hobune ja Pikachu. Teie kinkisite mulle selle hobuse. Jaa, sest et sul kuredi mängukaaslastel oleks mängida millegiga. No. Aga nagu sa ei saa, vaata. Nagu mis Pikachu on iga enda nii olla? Kui sa haised, siis me sinu lähedal me räägime keha lõhnadest ja pesemisest. See on loogiline. Nagu kui sa lõhnad nagu state sport, siis meil tekib küsimus nagu, et kus sa selle lõhna külge sai. Kas te nägite seda, Dünamiidil tuleb nüüd, on nüüd uus kampaania, no. Martin Järveoja kampaania. Yeah. Ja siis mul on nagu, ma naerisin nii südamist, et täitsa pasmeri kott tänaku papid ei tulnud kokku. Ja siis on see, sul see kaardiluga ja too teeb ka mingit kampaania. Ja nüüd sa saad võita Martin Järveoja autogrammiga nokk mütsi. Narv. Iga lapsi unistus. Okei. Okay. Nii, aga nii palju siis sellel teemal. Mul on mäng valmistatud. See on see, mida sa ohvritele ütled. ma ignoreerin küsimust, mida teed. Või siis üle kuulamisel, et kas sa nikkusid 14. Igaväest mul on mäng. Arre inspektor, nii ta on 4 jalaga. Ta ei pese ennast tihti. Nüüd või lihtsalt ta pärast. Ja. Mõndu chill, no. Ja ei, tegelikult see oli Ardo nali. No sinu oma vääris ka kongi. Miks ma... Ikka veider, ma astur ise endale kongi lüüa, nagu sitte veider pihku löön ilma tulemata. Aga nii, Karl tehti katki ja selles mõttes küll nagu, et ma vahepeal naeran podcastis rohkem kui peaks. See on põhil... Hästi paljudes kirjades on ju see, et alguses Karli naer ehmatas mind, aga nüüd ma olen selle ära harjunud. Mm-hmm. Aga mäng... Ja siis jõle juhatab mingisuguse ära nutetud silmadega kuradi 13-aastase korteri uksest välja ja siis naabrinaine tuleb vastu vaatab nagu ära nutetud silmadega lastis. Ai, ära muretse, meil õhk on kuiva. Õhk on kuiv. Aga lasna õhk on kuiv. See on see paed olnud. Ja õhk on kuiv, aga pedofiiliast niiske. See on juba mingi teine asi. Seda ma lasname kohta ei tea. Aga no statistiliselt ilmselt on siin seda kõige rohkem, sellepärast, et siin on kõige rohkem inimesi. Siis peaks just kõige vähem olema. Ei noh, no, protsentuaalselt jah on vähem, aga nagu... Ja et, no, eeldam, et sa oled oma püstakus ainukene väärakas, on ju. Siis mis see teeb kolm korterit korruse peale, 27 korterit püstakus, ütleme, mis Lasnas keskmiselt elab korteris, mingi 15-20 inimest, on ju. Ehk siis ütleme 680 inimest püstakus. No, see on väike kärgpere. See ei ole isegi protsendi punkti, vaata. Ja seda see, küll, ja niimoodi. Aga nüüd mõtle nüüd, kui sa kuredi kundas naabritirukule näppu paned, siis ongi lihtsalt, üks vend paneb näppu. 100%. Ja iga teine vend on pedofiil. Et statistiliselt, sa oled õigesse kohta. Siit ei leia keegi. Plus spermablekid kuivavad väga ruttu ära, sest õhk isub seda niiskust välja. See on paed olnud. Ja tihti ongi niimoodi, et sperma õhku jõuab vedelane ja maha kukub juba tolm. Juba tolm. Ei saa puhud ära, sa ei pea pühkimagi. Keegi ütles, et ta ei saanud aru, et see sandal on. Aga mul on mäng teile tehtud siis. Ja see on siis veider teadus.
on selle on selle mängu nimi. Kus ma olen võtnud Ig Nobeli auhindade eelmise aasta mõned laureaad või noh, tegelikult võitjad. Ig Nobel on siis põhimõtteliselt mitte Nobeli preemiad, aga nagu põhimõtteliselt Nobeli preemiad kõige mõtetumatele teadustöödele ja asjadele. Nagu mis on nagu veidramad asjad, mis on tehtud või niimoodi. Ja siis teie ülesanne on see, et ma, noh, ma kirjeldan, millis uurimustöö oli, mis kategoorias ta võitis. Ja teie peate lihtsalt ütlema, mis riigi teadlased selle teadustöö tegid. Kus riigis sellest teadust tehakse. Okei. Osadel on tihti on mitu riiki ka, eks ole, sest noh, üks-kaks teadlast, mõnikord on 3-4, eks ole, et siis te saate nagu, kui te kasvu ühe õigesti ütlete, siis super. Ardo läks ära selle peale. Ardo läks minema. Jah. Nii, laureaat ongi võitja või? Kas laureaat ei ole, sul võib olla mitu laureaat ju, kes nagu yeah, kandidaadid. On osaline ikka on ju, kandidaat. Jah. Laureaat vist jah esitati sellele, aga sa ei pruugi saa, aga ei tea ka samas, no samas ei võitja kohta öeldakse ka. Ah, nominent öeldakse, jah. Nominent, näed. Okei, okay, aga esimene siis oli akustika auhind, akustika valdkonnas ja põhimõtteliselt naissoost Hiina alligaatorile mängiti isaste alligaatorite karjeid ja taheti näha, kas ta karjub vastu. Et nagu linnu lauludegagi, eks ole? Et kas ta nagu... Küsimus on, et kui kaugel Nõmme Kalju riietusruumist on karjeid kuulda, aga oleneb staadionist. Näiteks Levadia staadionil näiteks on helikindad riietusruumid. Ja põhjusega. Aga... Muuses pärast seda, kui uus see treener tuli, siis ehitati. Enne oli väga kaugele kuulda. Jah. Ja see oli ta lepingus kirjas, et ehitage palun riietusruumid ümber. Ja. Aga samas, tegelikult on ikka geniaalne küll, kui sulle meeldib noori tüdruk, lähed jalgpallitreenerid, sõra masseerid neid seal minna värki. Kava, vaata, kaval inimene. Lisaks, nagu ta tegi oma uurimustöö, et põhimõtteliselt isegi kui me tahame praegu, nagu me kõik süüdistame teda selles, et meie kultuur propageerib pedofiilet, vaata. Sest ta ju konkreetselt valis välja riigi, kus on okei okay, ja tuli siia ja nüüd meil on see, et kuule, et me enam ei taha. Nüüd, mis asja teine inimene juuridi kolis tegi oma elu, muutis oma elu, kuridi juuris kogu elu üles ja sa ei tea, mis ta kodus maha jätis, et tulla meie lapsi panna. Tuli Brasiiliast Eestisse nagu. See on nüüd niigi suur ohvertus. Keegi tuleb siia, sest siin on lihtne, ma ei tea, firmat luua või midagi. Siis nüüd me paneme siin regulatsioonid peale. Lihtne, jah, täpselt. Samamoodi. Nägu, kui me kehtestaksime homme ettevõtte tulumaksu ja siis imestame, miks Elkotek asju pakib. Inimene tuli siia lapsi nikkuma, nüüd sa ütled, et ei saa enam, see oli ju kredi kirjas, hakka e-residentsiks kredi pumpa lapsi. Luis tegi reklaami vist sellele, et nagu Welcome to Estonia. Pileli müts peal, tira, we fuck them kids, man. Nagu... Tema on nüüd paha inimene. Ta tuli teise kultuuriruumi, kus see on okei. Kus ta pidi teadma? Ma siia nüüd, et me saatsime 96. aastal 46 aastase mehe ja 15 aastase tüdruku Eurovisioonile laulma Kaela Kee häälest. Kes tegelikult süüdi on? Kas Getulio või Ivo Linna? Ja Ivo. Ivo algatas kõik. Ivo. Kus üles Ivo. Ivo, sorry. Iva on hästi oluline öelda, mitte okay. Iva. Ai, aga kui ma ütlen Ivo, siis ma ei saa kohtu keissi. kui ma ütlen õigesti nime välja, see on nagu see, et kui sa laulad nagu liiga nagu õigesti mingit laulu, siis need copyright ja igasugused autoreiguste tüübid tulevad vaata sulle. Aga kui sa täiesti mööda laulad, siis noh, kedagi huvitab. Ma mõtlesin, kuidas hellad velled kõiki neid kuulsaid lugusid kavertavad. Nad laulavad lihtsalt nii sitasti, et keegi ei saa aru, et see oli lihtsalt algoritm ei tunne ära. See ongi see trikk, jah. YouTube algoritmi jaoks, kui seda kõik nende laulud kõlavad nagu sünnitav emas põder mingil veidral põhisel. Again, Allan Sarri võtte muus sounds, very weird, but okay by me. Aga jah, meil on siis... Oh jah, see on nii creepy, et Babylous ja Beatrice laulu koos tegid. Hei, kas üks 90 lässi tüdruk ja ex-vang? Muidugi. Ja nagu mitte keegi. Ja Eesti oli nagu midagi. Sube. Ja tüle, ei, tägi. Ja nüüd kui Getulio vähe ei tägi, siis on järgku pahandus majas.
ma arvan, et see on lihtsalt rassist, kui ta oleks on täiesti valge mees, siis kõigil oleks on tõenud ajapiku õiget mehe asja, aga kuna ta on törts pruuni viskab vahel, siis on, oi sa kurad siin meie lapsi nikkuma raid, meie lapsi nikkuma ainult valge mees. Tambetil oli hea tweet selle kohta minu meelest, kui ma ei eksi. Kas see on mul siin olemas? Ja, et kõige huvitavam on näha seda konservatiivse valija sisemiskonflikti. Kas kaitsta iga mehe õigus keppida 14 aastased või olla kettes, et mingi räpane brasiilane paneb meie lapsi? Mis on noh nagu suht... Kura, tegin Tambeti nalja just. Aga ma ei follow teda Twitteris, yeah. Ma ei ole seda näinud. Ei, ma sorry, tean, aga ma lihtsalt nagu lugesin üks ühele Tambeti tweedi praegu. Et see on jah nagu... See on see sisemine konflikt, ma arvan, jah, kus see nagu asi tuli. Elva treener saatis ka pilte, munni pilte 14-15 aastast. Aga mietu. Jälle, tema ei ole süüdi. Sest see on Elva. Nagu, mille jaoks Elva aga on. Aga samas mõttes Elva statistika, kui kõrgele läks nagu selle ühe pildiga. Ei, neil on see statistika juba ammu väga kõrgel. Kes see oli see kuradi Silva Piiri sõber, kes Elva rannapeol kutsuti mingi alaline viruk lavale ja siis kogu rahvas karjas laks püksid maha, püksid ja püks oli 13 ja politsi oli ka nagu ja püksid maha ära keegi läheb vangi, aga vähemalt saame kuradi murri kõva riistaga kongi lüüa siis ei saagi nende trellide vahelt välja vaata sellepärast, et kui sul on elekteerud siis noh, vastu neid just. Läheb kogu ja. Aga ma, mis mu habemega juhtus solidaarsusest kõigi ära kasut 14 aastast pirukutega ma otsustasin nendega sarnane välja näha ja lisaks ma viimased kolm päeva juba catfishing get tuulad aga saadame selle klippi talle ka pärast sinu. Aga ma ei ole, ta ei kipu vastama, sest mul on vasaku jala tehnika on hästi jalg. Et tema jaoks see on hästi oluline see, et ta tahab ainult nagu häid jalgpallureid ahistada. Et, ta nagu kollektsioneerib. See on, see on armastus spordi vastu vaata, et kui mängija on laisk, siis kui sa talle piisava trauma tekitad, nii et ta peab nende eest põgenema, ta, see, ta, ei, ta, ei, ta ei raiska seda riista ressurssi vaata selle peale, kelle sellest ei ole abi vaata. Et, no. Okay. Ta tahab ikkagi, ta mõtleb karjääri peale enne kõike. Ta katsub seest poolt ära, kas sinus on jalgpalluri potentsiaali või ei ole. Kas sa oled veevala või ei. Aga põhimõtteliselt see oli teise ahistaja Igor Mangi kohta. Ma ei tea, kas väidetava või ei. Ma ei tea, kas ma pean legaalselt ütlema või tõestati ära, et ta ikka ahistub. Kuredi tuli välja, et seadused ei kehti Igorile, kuna ta on 460 aastat vana ja ta on juba noh, esimese Eesti ajal tunnistati kliiniliselt surnuks. Siis aus, jah. Aus. Ja, et mis nad said nendele aba kassroni sahju otsa, näis? Jep, me näeme kiisut siin. Näita teist silma kass. Ah, see on klapit, ei kuule. Oli küll silma näha. Oli, jah. Just praegu oli, jah. Mõnus. Aga jah, siin on... Vilbur ütleb, et Igor on ta vana sõber. Tema on igast asja tehtud. Ma kujutan ette, et Vilbur ja Igor oleks sõbrad küll, jah. Tegid kindlasti asja. Ja me ei muretse sellepärast, et enam Igori horoskoop ei ole, sest meil on... meil on sensitiiv Ervin. Ta teeb ja Igor, annab ikka horoskoop edasi. Tuntud ka kui DJ Ervin Hurt. Ei päriselt. Okay. Ta mingi vahe niimoodi, et mängis õhtul Atlantises plaate ja siis hommikul pani mingi kanal 7 kaarte inimestele. Teist nägu ei olnud. Mis on sinu huvid? Hardstyle ja teispool. Ja kui sa viisavad hardstyle'i nagu kuulad, siis sul on tunne, et sul on võimed. Nagu öeldi, renessansi inimene. Ta teab kõigest midagi. Aga mul oli, me olime keset mängu. Et ja, siis akustika värk on ju, et naissoost Hiina alligaatorile mängiti isast alligaatorite karrid ja taheti näha, kas ta karjub vastu. Et siis katsealune see emane Hiina alligaator pandi helikindlasse ruumi ja ta anti hapniku heeliumi segu, et paremini oleks karri ei kuulda. Siis nagu võnked on paremad.
põhimõtteliselt ta nagu heilub ihupalli, vaata, nagu panti alligaatorile. Kas see oli Ardo kass või Karli mingi ohver? see oli vist kass. See oli heiliumit saanud. Alligaator. Karli madrat sealt praegu tuli. Oi, hõmbleme kinnis. Katse, testi tulemusena saab öelda, et karjeti järgi saab määrata. Kalar Konik oli hea see tüüp, kes karjus püksid maha. Thanks, omanik. Sul on õigus. Testi tulemusena saad teada, et alligaatorite karjeti järgi saab tuvastada, kui suur on isane alligaator. Et põhimõtteliselt nagu nad enam-vähem nagu linnudki teevad samamoodi just paaritumise ajal nagu teevad hõikeid. Sellepärast, see, miks seda nagu hakati uurima on sellepärast, et alligaatoritele lindudel on samad nagu eelkäijad dinosauruste seas. Ja kuna muidu on ainult linnud, kes teevad nagu neid laule ja värke, eks ole, paarilis saada, siis ka see alligaatorid ka teevad ja vist teevad. Aga küsimus ongi, et mis riigi teadlased siis panid alligaatori ruumi kinni, panid talle heelumi kurku ja hakkasid siis karjeid mängima. Mis riigi? Siin on viis riiki. Esimesena tahaks kohe pakkuda Leedu, sest Leedu on tuntud alligaatori teaduse maa, aga neil on isegi vapi peal, kui te hästi lähedalt vaatate, kui Leedu vapi peal on lõhti leigatud alligaator. Ja see tegelikult see roheline Leedu lipus on ka alligaatori roheline. Oot, meil on olulisem asi, kas see oli Jaagu Kreem, kes karjus püksid maha või? Päriselt või? Okay. Ma ei usu, ei siis mitu inimest juba. Jaagu Kreem on suht nüüd ära tuntav hääl samas. Jaagu Kreem püksid maha. Terminaatori Jaagu 93. aasta andreliist. Läbi viis. Oligi jaks või? Ja Delfi kroonika Jaagu Kreem nõudis noorelt tõrukult püksid maha. Sorry, Alar, võtan nüüd tagasi. See oli Elvas Verevi rannapeol, ärgitas just Jaagu Kreem 14-aastase tüdruku pükse maha võtmist. Ei noh, rahvast ei ole aru saanud. Vaata, mis see on? Võibolla Alaril peaks nagu, võibolla te peaks nagu meelitatud olema, et Jaagu Kreemiga jäti segamini, et ikkagi väga armastatud meelelahutaja laulima aastakümmend. Mõlemad, mina jään ka selle juurde, et seal oli ikkagi see, sest see oli see mingi õhtu juht või asi, kes sellega nagu pihta hakkas ja võibolla siis Jaagub nagu liitus, aga igal jah selline vappa seik Elvas. Alari tegi 2010, Jaagub tegi 2009. Ei päriselt, jah. Ma praegu vaatan, siin on nagu see 2010 uudis ja Alar Konik tegi skandaalne õhtu, et Alar Konik tegi seda jälle. Püksid maha aasta enne, samal peol oli Jaagu Kreem seda teinud. Mõtli, kui tolle peo õhtus setlisti teed, nii Termikas, Shannon, püksid maha, viis miinust. Selle pärast ma erasõudel teegi ainult set, et nagu ma pole seda hostimist väga teinud. Ma ei suudaks vaata seda nagu olla see, et ja nüüd rahvas kõik paneme tähele, kuidas võtta. Keegi tahab mind palgata seda tegema, siis võtke ühendust info@comedestonia.com. Jah, Karl võib oma 13 aastas seda kõrgele. Miks ma need lõksud endale üles sean? Ma võtan tehniliselt palli, toon värava ette, panen selle sinna maha ja siis Sander on nagu... Austad komöödiakunsti. Toot palli, paned värava ette, võtad püksid jalast ja lähed kummardad see tuule kabinetis. Kuigi ma saan aru, et praegu värav ja palli oli väga vale analoogia, nagu halb metafor jällegi. Või ole üks kõik, mis muu spordi teema, kui jalgpall oleks olnud parem. Aga Hiina pakun mina. Mina pakun Hiina, okei. Okay. Kus ma jäin? Mul on see on mul siin. Nii. Nii, mis sina arvad, Ardo? Pakun nüüd Florida. Mitte nagu Ameerika, ma tean, et siin selle osa, aga noh, lihtsalt noh, Florida. Okay. See oli Floridas tehtud uuring nagu ametlikult. Õige vastus on, see oli viis teadlast said kokku üle maailma ja otsustasid, et see on teadus, mis me tahame koos teha. Austria. Rootsi. Kui Leedu tuleb, ma lähen nii närvi. Jaapan. Põmstiina. USA. Ja Schweiz. Nii et, kas nad siis panid nagu niimoodi, et see isane krokodil, kes karjus, oli Schweizis, siis nad Jaapanist ja USAst kuulasid nagu või? Ei.
see Jaapani, ma vaatasin järgi, Jaapani teadlane sai Jaapani riigi käest reisi raha kindlasti toetuseks. Mm. Nii et tema lendas ilmselt Jaapanist välja. Taval. Võibolla see oli ka mingi skäm lihtsalt, nagu lähme Šveitsi reisile ja paneme mingi, kirjutame mingi kuludes, et teeme teadust Šveitsi. Aga ma imestaks. Läksid suusatama kui Alpidesse. Nii aigelt tahtsid keenad ka see võtta, oli mingit teadust vaja vahele panna. Plus me selle krokodilli lennukisse saame. Äkki see oli mingi, ma ei tea, loomaaias kohalik. Käisid peedistasid natuke, mingid andmeid kirja saad. Jah, nagu tal oleks vähe putsis loomaaias. Siis lähed sinna kõrva. Kuuled sa, et kõrva küll. Keegi ütles, et... Ta püksid ma. Kas ma loodan, et see oli ikka täisjaaline alligaator? Samas vanuse mõttes sa ei tea vaata nagu, noh, ma ei tea, mis see nagu, vaata, kui seal on see nagu kassi aastad ja koera aastad, kui palju üks nagu aasta alligaator, nad elavad mis kauem ju tehniliselt elavad on ei ela või? No sinust jah, aga nagu keskmisest inimesest ma ei ole kindel kui palju neil siis Nis legal age for alligator. Vaatist, 30-50 aastat, okay, päris ei ole. Best fingering age for alligator. Aga äkki krokodil elab kauem. What age alligator can you finger in Estonia? Mis asja, Hiina alligator elab kauem? 70, jah, aga ainult siis, kui sa seda hoiad vangistuses. Muidu on kuskil 50. Aga kui sa ta paned kuhugi puuri, siis annad 20 aastat tal elu juurde. No okay. Mis jälle, et nagu, et looduses mingid teised süüvad ära või midagi. Teised kiskid. Kalli kaatar, siis teed, okei. Lasnamäe on kus juures sarnane eksperiment. Et paneme erinevad kopsuvahiged kredi puuri kinni ja kelavad selle kambakesi koos. Okei, okay. Ma kartsin, et siit tuleb midagi minu pipiita jälle. Ja ma... Ei. See ei läinud päris nii, nagu ma arvasin. Aga ma tahtsin midagi tarka rääkida. Järgmine punkt. No see tark ei ole õige. Aga noh, kõikult. Nii et siin praegu kahjuks keegi ei saanud. Sa ütlesid Florida, mitte USA. Sa täpsustasid, Ardo, et mitte USA. Nii et ma ei saa kahjuks anda punkti. Siis Ig Nobeli rahupreemia. Ma ei kahetse. rahupreemia. Nendel... Tuuli aga ei kahetse. No bueno, tealt ma ei oska öelda. No bueno. Nende kahe riigi diplomaadid. Nende kahe riigi... Ei, no bueno. Oh, senior, eso bueno. Karl, see on rassist, mida sa korraldid siin. Ei, mina ei korraldid. No sina alustasid, me pidime su piti lõppu. Oh, sorry, senior artist children, I didn't know. Ma arvasin korra, et läks Jaapani aksendi peale. Aga... mis ma tahtsin? I will penetrate in 2 years then. Until then only mental abuse. But after 2 years... Penetraciones 2 años. Ma tean, et Ardo on käinud ülikoolis õppimas seda keelt, sest ma nägin teda ikka Tallinn ülikooli tulemas, siis, kui ta tuli hispaania keelt õppima, nii et okay. Tore on näha, et need keeletunnid on kasulikud. Kuigi tegelikult, et Tuulio peaks minu geograafia teadmiste kohta räägima portugali keelt. Jah, ta on Brasiilist. Aga pedofiilia on, noh, üle maailma. Pedofiilia on selles mõttes nagu muusika, jah. Joel Steinfeldile meeldivad mõlemad. Kui mul kongi ei ole. Aga ei, see on Robert Sarve kaitse. No, penetratsia, no. Nii, rahupreemia. Kahe riigi diplomaadid käisid üksteise ukse kellasid helistamas ja jooksid ära enne, kui keegi teine jõudis uksele nagu vastu tulla. Uh-huh. Ja need on 2 riiki, mis on oma vahel põhimõtteliselt peaaegu tuumasõja jalal, nii et selles mõttes nad otsustasid, et nad teevad niimoodi. No...
kõrvuti olevad riigid või nii-öelda . see vihjed hirmsasti viivad teadagi , kuhu on ju . Baskimaale . aga seda sa ei ootanud , on ju . ma ei taha seda Koread pakkuda , aga ma ei tea ühtegi teist , nii et ma võtan Koread ära . ei , oota , neil ei saa üle piiri , ei saa , pohhuid , ma võtan Koread . aga ei , see võib olla niimoodi , et diplomaadid on nagu , et sul on esindused või nagu diplomaadid ühest riigist teisest riigist ja siis nad käisid nagu . seal ÜRO peahoones teevad veits ting-tong-titši ja nagu niimoodi . no tegelikult see oli vist nende nagu mitte konsulaadid , aga ma ei tea , mis , neil ei ole ilmselt nagu otseselt esindusi , et nad on , noh , vihkuvad üksteist . nii et seal on pigem see , et mingisugune , keegi läheb välisministeeriumi ukse taha lihtsalt . ma võtan tagasi , Türgi ja Armeenia . okei okay. . see kõlab täpselt see tolle kandi värk , siis jooksid kuskile künka taha . piirus sealt vaikselt , et kas keegi tuli . et Ardo , mis sa arvad ? mis riigi ? ei , see ei saa ka olla , sest see oleks türklaste jaoks naljakas , aga mis käitume armeenlase poolt , nagu sa tegid mulle genotsiidi , ma lasen nüüd see . võib-olla lihtsalt halb diplomaat , vaata , et ta ei mõelnud piisavalt suurelt . ma olen 90 aastat oma kättemaksu planeerinud . ja ootasid mitukümmend aastat juba USA filmidest nägid , et uksekellad on olemas , aga neil veel ei olnud . Need installid . ta tahtis paberkotis koera junni ka viia , aga ta ei leidnud paberkotte . nii et ma lähen Korea juurde tagasi . okei okay. , Ardo , sinu kord pakkuda . Neil on tuumarelvad , nagu ma enne mainisin . No, Armeenial vist ei ole . ma tunnen kohe hästi ennast . Neil on tuumarelvad . mõtle väga täpselt oma vastusele . ka neil . Neil on tuumarelvad ja nad käivad uksekelladega pulli tegemas . see kõlab nagu müüt või Pokemoni kellegi kirjeldus koos olla . väike lõbus roheline olend , kes käib tuumapommidega uksekellade taga krutskeid tegemas . samas , tal on tuumakohver ja kõik koodid . aga ma arvan, et ma vastan äkki õigesti isegi seekord. Ma pakun, et äkki need on India ja Pakistan. Õige vastus on India ja Pakistan. Hea töö, Ardo. Aitäh. Üks punkt. Nagu sa oleksid neid mänge varem mänginud. ma panen endale siia Ardo 1. Pane ametliku tabelisse kirja, jah? Jah. Ma mõtlen, et ma panen korra nüüd . Jah , ma ei kuule sind enam , ei . ei kuule . et sa võid edasi lugeda küsimust , ma olen käin kusel , aga siis ta ei kuule mind . jaa , aga sa kuuled mind , okei , väga hea . järgmisena on siis meditsiini auhind . ja meditsiini puhul need kaks teadlast avastasid , et misofoonia on päris asi . ja mis asi on misofoonia , see on kas , noh , okei , Sander läks eemale , ma tahtsin küsida põhimõtteliselt . ta vist kuuleb ikka , nagu ma aru sain . ja aga lisapunkti eest , et enne kui ma seletan , kas teie teate , mis asi on misofoonia , tahate te pakkuda ? see on põhimõtteliselt psühholoogiline seisund . No ma arvan , kui ütleme , misoküünia on näiteks naiste vihkamine , siis ja. Misofoonia äkki sa vihkad , ma ei tea , helisid või muusikat vihkad . okei okay. , muuseas , sa oled väga lähedal , need on väga spetsiifilised helid . nii et selles mõttes väga lähedal , ma annaks sulle see pool punkti selle eest . ja no tegelikult , kuna Sandrit veel siin ei ole , siis ma võiks sulle isegi terve punkti anda . et ära talle ütle lihtsalt . ei tere , Sander . Ma ei tea , mis asi on misofoonia . okei okay. . keegi pakkus , et vihked , kui naised räägivad . õige vastus on see , et misofoonia on selline seisund , kus teiste inimeste mälumise ja matsustamise helid toovad sinust lihtsalt põhjendamatud agressioon ja jälestust välja . et sa põhimõtteliselt muutud vägivaldseks , kui keegi mälub ja matsutab su kõrval . ja seda on nüüd hakatud ka ravima teraapiaga . see avastati alguses vist , kui ma ei eksi , aastal 2009 ? või midagi sellist , ei 2012 oli , Jaagup Kreem oli 2009 . 2012 vist ja siis 2017 hakati seda ravima siis teraapiaga põhimõtteliselt inimestes , et nagu neid korda teha . sest teise inimese mälumine on okei okay. . ja nüüd see aasta said nad Ig Nobeli preemia oma töö eest .
et mis riigi nagu teadlased need olid, kes selle välja mõtlesid? No kes need kõige suuremad matsutajad on? Enne kui see vastab, siin öeldakse, et peaks ravima matsutajad, pro ütleb, et siis öeldakse plus üks siin sellele. Me saame tihti peale, me oleme ravinud terveks inimesi sellest misofoonias, sellepärast, et muidu tavaliselt on šokolaadi söömise helisid asju kuulda väga meie podcastis. Inimesed on kirjutanud, et no nüüd mul enam ei ole halb olla, nii et tegelikult me ravime ja aitame inimesi podcastiga. Sander praegu kuulab, kas keegi matsutab. Ma kuulan, kas peldiku pump kinni jäi. Okei, okay. Aus. Nii et ja mis riigi omalt mõtlesid matsutamise peale? Kaks riiki. Võin teile anda vihjeks nii palju, et tegemist on eurooplastega. Nüüd on raske otsus, sest ma pakun, et see, kes chatis vastas, googeldas ja kas ma nüüd tahan seda vastust või ei taha. Nüüd tuli mitu väga, nüüd ma ei pea enam. Muidu oleks chatis ainult üks, oleks raske midagi muud öelda. Nüüd on teised asjad ka teie pakkumised ka tulnud siia. Need on kindlasti Ardo vast enne. Talle jääb pump kinni. Ma võin nii palju öelda. Ei küll. Ma lihtsalt pidin kontrollima, et kas kindlalt jäi. No pakun mingi vana hea, mis ta võib olla Saksamaa. Okei. Okay. Hea kindel. No tegelikult see kõlab hea mingi, sest no sakslased kunagi, näiteks sõja ajal oli see, et pandi teevad ja eksperiment. Ja olid inimesed nagu, kes pidid kontrollima põhimõtteliselt aluspesu ja nagu kaelle alus, sest mis nagu higi analüüsid ja siukest asja, eks ole väikeste padjakestega, et nagu, et kas keegi karda või mitte ja nii edasi. Ma pakun Wales. Okei. Okay. Õige vastus on Holland ja Belgia. Nii et lisaks maailmapoliitik, noh, Euroopa Liidu keskusele on Belgias ka matsutamine väga suur probleem tuleb välja, nii et... No jah, Andrus Ansip pelab seal aru saadud. Mõistetav. Mul on veel, sul on Sander täiesti veel võimalus siit ette minna ja võita see asi ära. Täiesti on see võimalus olemas. Ja järgmine on siis entomoloogia auhind, ehk siis putukateadlaste auhind. Ja avastus, et enamus entomolooge kardavad ämblikke. Nad pole küll otsuse putuka, nad on ämblikud. Nad on ämblikud, eks ole, nad oma ette nagu see kategooria. Ja nad vist ja klassifikatsiooni mõttes peaksid seened olema. Ei, no, nad on kõik, noh, selles mõttes, et osab putukad, me räägime arthropoodides näiteks, kes on need putukad, kes on noh, lülilised, vaata, ala, kui sa mõtled, noh, nagu ämblik välja näeb ja skorpion, aga samas ka nagu sajajalgsed, eks ole, et nemad nagu ei tülgasta neid teadlasi, aga ämblikud, kellel on kaheksa jälga nagu tülgastavad ja see hirm nagu. Et mis arvate, mis riigi teadlane avastas selle asja? Kardo võib esimesena pakkuda see kord. Annad ka mingi kontinendi vihje või? Mitte Euroopa. Maailma. Okei. Okay. Indoneesia. Ma pakun Austraalia. Õige vastus on USA. Ma ei saanud öelda, et Põhja-Ameerika, sest siis sul on noh, kolm valikut. selles pärast. Ma sellepärast Austraalia pakkusingi, et mõtlesin, et sa ei saa öelda, et äkki siis see. Ja kui ma oleks Ameerika juba öelnud, siis ta oleks nagu, kas see ongi siis Ameerika või? Ja üheksa pakkus muuseas, et su ema, nii et see on ka variant. Ta tippis euro, aitäh. Klassika. Viimane küsimus siis on psühholoogia valdkonnas. Ja avastati, et nartsitsismi saab määrata ja nartsitsiste saab tuvastada kulmude järgi. Et inimene näeb kulme ja teab, kes on nartsitsist põhimõtteliselt. Mono on siis on. Tahtsin just mingit mononälja teha. Nüüd. Ei, kui on paksud ja tihedad kulmud tähendavad, et sa oled nartsitsist ja teised inimesed tunnevad selle ära ja peaks siis just eemale hoidma. Brežnev. Mul vist on. Nii et et siis jah. Sellepärast osad nagu raseerivadki ära ja joonistavad hästi niukest kitsuke. Aga mul on tegelikult joonistatud. Joonistasid mono endale. Ei, miks mitte? Miks mitte? Ei, mul on väga hea valgustus. Ma hoian niimoodi ka veel, siis on veel eriti mono.
See ei ole vahet, kuidas sa hoiad. Aga see näeb, oled, aga see näeb halvem välja või kuidagi et, nagu, nagu ohtlikku. Vaata, nii palju ei põhjusta seda monokulmu nagu valgust, kui see, et parem ja vasak kulm keskel kokku saavad. Et see, see on variant, nagu, see põhjustab natuke rohkem seda monokulmu. Aga mis ma teadla seda? Oli, kui sa lugesid küsimus ära juba, no siis ei ole vahet, mis küsimus oli. See mono, mitte mono, vaid see suured ja paksud tihed kulmud on narsissist. Israel. Hea pakkumine. Mis juhu on? Ardo, mis sinna arvad? Pakun, et äkki Lõuna-Korea. Õige vastus on taaskord Ameerika poole. Kanada ja USA teadlased tegid selle teadusavastuse. Nii et palju õnne, Ardo. Sa võitsid selle mängu ära 1,5 punktiga. Jah, väga tore. Aitäh, aitäh, aitäh. Hea töö, hea töö. Tore oli võita mõni külapoe mäng. Jaa, hoidsid nagu lipu kõrgele värki. Sa oled alati kõik võitnud. Kas Ardo on kunagi kaotanud? Muusius ei. No reeglite järgi ma olen kaotanud, aga siis no külapoe reeglite järgi võitnud. Ma küsiti, Kaitu Paitukesi küsis partide kohta ja värki, et selliseid küsimusi praegu ei olnud. Need on võibolla eelmise aasta, sest ma ei saanud nagu kõiki asju ka küsida, osad asjad olid liiga ilmselged või on juba varem läbi käinud. Näiteks ma ei saanud, kui ma oleks küsinud, et okei, okay, Aleksander Lukashenko anti auhind. Suhu. Anti ka rahupreemia. Pardi kujulise munniga. Saiti oma pardi fakti. Anti Lukashenkole anti rahupreemia selle eest, et ta anti koos Valgevene politseiga selle eest, et ta keelas ära avalikus kohas plaksutamise ja siis politsei vahistas ühe käega mehe plaksutamise eest. Et see oli uudistis ja selle eest sai ta näiteks rahupreemia. Ja. Võimas. Kaitu Paidu kõttis, et see on selle auhina saanud. Et ta ei ole niisama lambis pervertides partide peale ei mõtle. Samas sa oled siin chatis, nii et ma eeldan, et sa mõtled. Oleme ausad. Ja lisaks kõikide chatis osalejate kodune aadress saadetakse Ketuulile ka. Te olete kõik nunnupallid. Aga... Aga täna ühtel te olete kreemikoogid. Minu moosipallid. Aga Skubik paneb kohvi tulele. Taga uks on lahti. Ma ei lähe sinna teemasse. See on liiga palju võimalusi. Liiga palju. Ja see ongi sinu ja Ketuile erinevus. Tema läheb sinna. Kõrit, kas teda ei saaks järgine osa külla kutsuda? Või? Kas sa tahad, et ma proovin või? Jaa. Mida vittu, me saaks tegelikult otse eetris küsida, so how does it taste? See on kas meie või Anu Välba või keegi nagu navab ära, vaata. Intervju tuleb nii kui nii. Ja hakkavad Reikopiga koos endale veidrid asju suhu panema. Me peaksime selle, kureidi obusi külge hüppama enne veel, kui veel iljaks oleme jäänud. Aga selline oligi siis see mäng ja sellid olid need teemad, millest ma sinuga Kassander rääkisin, selles mõttes mingi hetk läks nagu käest ära võiks öelda, aga muidu oli hästi läks kõik, ma arvan. Okei, tegelikult see on hea küsimus. Olulistest asjast rääkida. See on hea küsimus tegelikult, mida küsiti, et kumba klubis seda oma lapse trenni paneksid esmalt, kas Nõmme Kalju või FC Elva? No, ma paks korvpalli trenni. FC Elva oli ka jalgpall, jah? Jah. Okei. Okay. Ah, football club. Ja. Mu aju jõudis lõpuks järgi. See ei ole terminoloogia, mida ma tavaliselt kasutan. Ja. Ma mõtlesin, see on mingi fuck children või midagi sellist. Kogu selle aju üritasin peas kokku panna, aga selle kõige lihtsama peale ei tunnud. Oi, saba tuli ka lausa. Ma no, vaatan, nüüd Kiisu vaatab peaaegu kaamerasse, kohe näe seda silma. Ma sulan praegu. Ja üsna täpselt simuleeris, kui üles seda, kuidas Ketuulia lastele peale rannis.
Kong. Ta nagu tulebki mäu ja värki ja. Ja siis vaatad, kui issalt on ühte silma ei ole ja kussi järsku tuleb pump. Vaatame. Hoia ainult kinni. Meie pereid jalgpalli ei mängi. Läheb longatis jalgpalli treenist koju, lõid jala ära, noh, mitte päris. Aga... ma ei tea, mis ma selle episoodi... Õnneks ma tean, et ma panen episoodi nimeks nagu Sander Õigusega see live, mitte, ma ei tea, noh, longates koju või mis iganes see oli. Aga on sul ise mingisugused asjad, mis sa tahad äkki rahval öelda või mingid teemad, millest või teada and, et mis sa tahaksid välja öelda? No mis ta on? 21 märts Vene Kultuurikeskus, 22 Tartu Vanemuine. Ei, no mis ma oskan öelda, kuredi köhime suhu üksteisele ja kepime naisi ja lapsi ja värki ja teeme kõik endast sõltuva, et venelased ei tahaks kunagi siia tagasi tulla. Aga sa arvad, et see ongi nagu plaan praegu või? Eesti riigil, et sellepärast ma olen käest läbi lastnud, et okei, aus. Okei, aga Ardo, kas sul on midagi, mis sa tahad Eesti rahval öelda? Venelane tuleb kaitseks? Narvas piiripunktis vaatab, et ta pedofil ja läheb tagasi. Et nagu sinna silla peale lastakse nende suurte vanaaegsete nende nagu lina või selle riide peale tikendatud need keptuulio pildid. Ei, me oleme vaata juba aastaid on olnud Eestil probleem, et mida me Aljosha kujuga teeme. Ja nüüd ongi mõte, et Tauno Kangro lõikab Aljoshale keptuulio näo ette. Ta juba sellist pruunikat pronksikarva on ja siis erinevatest Eesti mõisedest kogume kokku kõikidest purskaevud, et need väiksed poisid, sellel on nokud väljas. Ja siis paneme selle Narva piiripunkti silla peale ja sala sigaretiga suhu. Ja kas see on nagu see lauluväljaku kuju, et vaata kui mööda lähed, siis hakkab muusika käima. Mis lugu sinna läheks, siis nagu midagi tuuli. Joel Steinfeldi tiigri kutsu ei ole mingit küsimus. Plus heeliumiga laste karjad või midagi sellist. Ja. Ja siis võibolla paneme Linnar Priimäe veel sinna kujukülge ketti. Kas nagu käsipidi või üks kaelakett? Ja niimoodi, et tal on ikkagi mõni meeter ümber nagu kõndida. Et ta nagu kõik kõsa. Ja tõmbab ketti. Mul on hea meel, et sa täna tulid toitastu Sander. Mulle meedib see uus Sanderi maadame. Ma ei ole tulnud kuskile, ma olen kodus. Ma läksin teise tuppa lihtsalt. Mulle meedib see ilma habemeta, Sander, see on uus sina. Ma panin korra sulle päris habeme, vale habeme ette korra, et inimesed aru saaksid, et kes kellega tegemist on. Kas sa kuidagi Ardo näo saaksid minu näo peale klõõdida? Tahad või? Ma saan tema kaamera sinu omasse kopeerida, nii et Sander Õigus on nagu... Et jah, Ardo kohal on nimi, ütleb Sander Õigus. Vaks Jüri Ratas. Vaks Jüri Ratas. Vaks Reikov ja Vaks Ratas. Eurovisioon tuleb ka see aasta. Kas me korraldame midagi? Võiks ju, kui sa tehnilise lahendusega hakkame saad. Jah, mul on see aasta on mul palju parem tehniline lahendus olemas. Normaalsed kaamera, kõik värgid on juba... Uku väärib seda, ma usun. Mõeldud. Uku väärib seda, ma usun ka, jah. Ja meil kõigil on seda väga, väga vaja. Jah. Kui su kodu internet on... Mis see on ära, et päriselt on... Mis see... Ardo, meil on praegu raske aeg. Jah. Meie emad ja tütred on Brasiilias spermased ja meil on vaja rahvane kokku hoida. Mis muu toob meid kokku... kui ühe metroseksuaalse mehe vaatamine, kelle peal enamus oleksid pahased, aga kuna ta tollel õhtul Eestit esindab, siis täna on ju okei ja see on ilus. See on, ma arvan, kõige ilusem üldse. Ja me laulame ja sõidame ennast vabaks. Mm-hmm.
ja kohe, kui piirid lahti on, siis ma arvan, et me peaksime lihtsalt Brasiilias treenereid juurde tooma. Aga terve lennuki, tulebki lihtsalt lennuki täis Brasiilia treenereid, jah? Jah, ja siis küsidki kohe, lennujaamas küsid ära, teed kaks väravat. For fucking, for football reasons. Ja muidugi enamus lähevad pedofiilide väravasse. See on buss Võrumaale, ääremaastumine, elu ei käi. Elu läheb käima jälle, avab, mõni avab postkontori on ju, mõni avab arsti. Need ei jäävad erinevad vabandusi, kus inimestele nakku saab panna. Aga me edendame maaelu. Ja kogu selles lennuki täie seas on, ma arvan, üks ka päriselt jalgpallisõber. Ja see läheb Levadia treeneriks on ju, ja siis või Eesti koondise peatreeneriks või mis iganes on ju. Ja siis meil on nagu head tulemused maakohtades ja head tulemused jalgpallis. Just. Sa saad nagu mõlemast maailmast parima. Ja lisaks kindlasti EKRE Lõuna-Eesti osakonnaga liitub palju rahvast, see on väga positiivne. Jah, kõik on päevitunud. Mina ei tea. Sest hakkab moeks, vaata. Kõik on nagu, nad tulid Brasiilia päikese alt, me tahaksime ka, mis asi päike on. Hakkavad küsimused tekivad. Nagu maarahvaleks ole. Ja täpselt küsid, no sul seal lapsel... Juba tohid bueno. Tulla, veel ei tohi, ma tulen hiljem, on ju. Eks mitte? Ei, aus. Sest alati on, vaata, ikka on Eesti komme ju olnud alati see, et ikka nädala lõpus tuleb kogukond kokku ja sauna. Ja. Lihtsalt küsimus on, kas nad tulevad pesema või need lapsed ei pese enam kunagi seda maha. Et üks või teine, aga vaata, me... Te ei näe seda positiivne, me vaatame ainult seda külge, et, no, et ta tegi nagu paha, aga me jätame kõik nagu positiivse, jätame kõrvale. Yeah. Just see kogukonna elu, inimesed suhtlesid, inimesed õpivad Eesti Vabariigi seaduste kohta, on ju. Kevin tegi hea pointi, et võibolla ongi see, vaata, kui alguses see lennuki täis tuleb on ja tulevad sealt väravast läbi, et siis ongi nagu Eestisse vaata see orienteerumine, esimene nagu tutvustus ongi, viiakse Priit Toobal viib nad sauna ja siis nagu seal seletab vaata, kuidas nagu Eestis asjad käivad ja siis on nagu korraseks. Ja tema on see saadik nagu nendele inimestele, ma arvan. Väga hea, me saaks mingi erakonna mingi sellise mingi arengukava või punkti järgult vaata, juba kirja panna siin põhimõtteliselt. Rohelised, aga noh, sest rohelised, sest nad on nagu noored. Ja Brasiilia lipp on roheline, vaata, paljuski. Jah. Ainult lahendused. Need igal juhul, jah. Jätke Getulio rahul. Pidame Getulio vaba. Ja, see on see, mis me sellest podcast nagu võtad kaasa, ja see on see moraalne sõnum selle lõpus, ja. Ja. No, jumala norm vend. Ei, ja keegi ei räägi jalgpalli tulemustest. Ja, seda küll, ja. Keegi ei räägi sellest. Oleks Kuno Tefa kõigel ajal hakkad näppu panema, oleks võibolla meeste vahel ka mingid tulemusi tulnud. Kus sa saad referentsi nagu? Sa ei kuule mujal podcast, siis kui külapoes lausis, oleks Uno Tefa ka näppokat panema. See on hea lause. Vahib see lihtsalt. Või suusatajad näiteks, kas suusatajad oleks pidanud dopingut tegema? Ka lihtsalt näppu. Seda sai tubasta hiljem. Tulemused on ikka paremad karjäärid alles. Jah, või siis leida sellise vahe pealse, et näiteks Matti Alaver paneb dopinguse näppu sulle sisse. Et kõigepealt lobistab natukene seal pudeli sees ja siis Andrus, Jaak. Kui veri nagu välja tuleb või mis sa ütlesid, eks ole, et siis saab nagu verd hakata vahetama ka. Mida? Veri, ma ei tea. Ma ei ole kindel, kuhu ma sellega läksin. Ei. Ei. Merevahetust me ei tee. Need ei ole seotud oma vahel. Ei, kui jookseb tühjaks, siis jookseb tühjaks. Ega... Mingi seda tuli jalgratturite teemant rohkem too topinguvärk, kui sa verd vahetasid. See oli see Louis Armstrong vaata käis. Ei, Eesti suusatajad tegid seda. Ah, jah, sorry. Ma arvan, et
ja ma arvan, et Louis Armstrong mängis seda trompet. kes seda? Neil Armstrong, jah. Louis Armstrong oli hea muusik. Neil Armstrong. Neil oli kuu peal. Sa mõtled Lance Armstrong. Lance Armstrong. Miks on neil kõik sarnased nimed Louis, Lance ja Neil, no? Kõigil on eel täht sees. Ma olen lihtne mees. Või ta kaotas yeah. ühe. See oli kus juures ka Getulio vabandus, et miks sa kõiki need lapsi näppisid? Ah, neil on nii sarnased nimed, kuidagi mina ei tea. Kõik on mingid pilleriinid, mingid triinud. Ja sama. Ei ole mingi lussi Eesti... No ongi. Kõik on kuradi ele Eesti kartul ka nagu... No, ma ei tee vahet. Aga selles võib-olla ta lihtsalt nagu ei suuda vanust peale vaadates tuvastada. Ta ei, kas ei suuda või ei taha? Mõlemat, jah, ma arvan. Näeb talenti, ainult ta ei näe vanust. Ma kukkusin tooliga ümber praegu. Toolis käis see nõks, kus ma pidin hüppama ettepoo. Jah, nüüd vaatad hoopis teise pilgu, kui jalgpallitreener vaatab noort mängi, et ütleb, et seal on päris palju potentsiaali. Mm-hmm. Aga ei, mina ütleks, et inimesed lõpuks on ise süüdi, kes oma lapsed jalgpallitreeni panid. Nagu, et, küsimist. Trennist tegite vaata. Võib-olla saab mingi hetk nagu teada, et tunne huviga. Aga tegelikult see on naljakas ja ma tahaks näha, kui palju nüüd hakkab välja tulema, ja. Sest see on selles mõttes, et ega Getulio nüüd ise seda tehnikat välja ei mõelnud. Lika ta kindlasti esimene olnud, jah. Noortes treenerite seas tüüpid. Ma just eelmine aasta jõululauas sain näiteks teada, et üks Viljandima legendaarne võrkpallitreener oli pedofiil. Ja siis ma nagu küsisin oma tädiga, et miks te siis ei öelnud midagi, miks nagu... Miks te sinna trenni panid? Et kui aastaid hiljem... Ei, see risku nemad olid, et noored, ikkagi mingi 30-40 aastat tagasi. Ja ma küsin, et kui tuli kogu see MeToo teema, et miks ühtegi... No, mis mina ei oska seda e-maili kirjutada, ütles ta mulle selle peale. Sest Ari teadis rääkida sellest, mida paar episoodi tagasi, Autenteses oli üks treener, kes nagu... Tema sõnul oli ka ainult noori tüdrukuid vaata treenis, aga ta teadis, kuidas see välja näeb. Ja siis seletas alati vaata, et nagu ei ole sellega lihtsalt nagu, mulle meedib nagu neid nagu treenida või mis see õige verb on, eks ole. Et tulemused olid suht normid, et talle nagu meeldis see isa figuur olla või niimoodi, aga samas, kui ma ütlen, see nagu see mõte oli juba siis vaata ühiskonnas olemas on ju ja nagu see need asjad, et kindlasti nagu oli siis ka treenerid, kes nagu juba tegid seda, et kus need välja tulemised nüüd on, eks? Võiks ju nagu üles tunnistada. Ja, mis see oli mu üks kõige esimesi nii-öelda one-lineri laadseid neid, et igakord, kui ma näen täiskasvanud lapsega käest kinni kõndimus, siis ma südamest soovin, et see oleks ikka tema laps kõndi. Jah, sellest, jah. Ja näed nüüd siis, aga ei, pull, no, igati pull vaata, sest muidu loed ainult mingit depressiivseid viiruse uudiseid, mis lõbusad ka vahepeal uudiseid. Midagi, mis pürsitaks päeva, jah? Jah, toob nii-öelda elu sisse ja et kohe, et mõtled, et mulle ei olegi kõige hullem. Ma saaksin olla ka Eesti kolmanda liiga jalgpallur, kes sai näppu mingi vähe käest ja see oleks veel hullem, nagu et olla töötu koomik, no ei olegi nii hullu. Kõik on perspektiivi küsimus, komöödia võib tagasi tulla, aga kahjuks nende nagu puutumatus ei tule kunagi tagasi, et selles mõttes, jah. Ma arvan, et me peaksime üleüldse minema ka tegelikult Brasiilia, kui riigi käest hakkama mingit raha välja mõõtama. Okei. Okay. Me laseme ukse kella ja nägid kooldak. Aga aitäh tulemast tänasesse podcastit siis. Ja, ma arvan, et ja vaata. Isegi kui ma olen omma ajal esikaanel, keegi ei tunne ära. Seda küll, ja. Ta võib praegu öelda neid kohutavaid asju ja siis mingisuguse kolme aasta pärast kasvab sul tagasi see habe. Ja siis keegi tunne sind enam ära. Keegi Sander õiguse hääle ja väga värske näoga rääkis kohutavaid asju. Ongi. Miks see kuradi Jüri Ratas sükkest juttu hakkab ära? Talle ikka see peaministri toolilt kõike tagandamine. Riisalu ikka üldse ei jaga asja.
kuridi Riisalu , mida sa räägid ? mina ei tea . Öeldi chatis . kes see on ? ei keegi , paar inimest ütles , paar inimest pani seda . ei , kõva noh . jah , aga aitäh tõesti , et tulite . Järgmine nädal kindlasti proovime ka mingisuguse laivi teha , ma arvan , eks ju , Ardo , on ju , Ardo ? jah . mõtle midagi välja , aitäh sulle , Sander , et sa tulid täna meie külapoodi rääkima ja jutustama . me järgmine nädal või mingi aeg võiks mänge ka koos mängida jälle . võiks teha midagi ja , aga äkki peaks mingi nädalavahetuse päeval tegema . jah , ma arvan ka , et vaatab seda asja , räägib läbi . Chatis päris palju , Mihkel ütleb , hei hopsti , tere , tere sulle , Mex Official ütleb ka , aga jaa , mis ma muud oskan öelda , kui nagu külapoe müüja on vaikselt vaatamas saatuse ajalehest kuulutusi . Tuulia pilte . Ma tahtsin tegelikult öelda trenni kuulutusi , vaata , et kuhu nagu oma väikseid külapoe abimüüjad trenni panna ning nad ajaunustusse jätta , nõnda on ka tänane episood läbi saamas . Mina ütlesin , mina olin nagu ikka Karl-Alari Varma minuga tema enda kodus seekord siinpool . Oma kena kiisuga oli Ardo Asperg . ja meie tänane külaline külapoes oli seekord Sander Õigus . on ju ? jah . sülitame sõrmele ja homsesse  ja järgmise korrani , kui meid veel eetrisse kunagi lastakse . Selles mõttes nad ei saa väga ära keelata , aga võib-olla , ma ei tea , noh , kui me vangis oleme , siis ei saa . mis asja , mis meie teinud oleme , mina ei nikkunud neid lapsi . aga sa ütlesid , et seda teha . Enne või ? ma olin Venel piiripunktis vastas , hey , if you gonna be a football coach , also do some finger thing . seda küll , jah , nagu  see ei olnud mina , aga . kas sa tahad enne lõppu , et ma panen sulle habeme ette või ? ei . okei . vaadake , Eestimaa , mis te minuga teinud olete . vaadake , mis saatus toob . aga järgmise korrani , olge kõik tublid ja nunnupallid edasi , onju . tšau-tšau teile .